palota. O le tu malo va au fonu ti, leo lo tu lai mai ai le tō wha mau usio si pue mai. O le minister le mta ngā luenga o fiso ta inga, ma wha matalanga wha teknolosi. O leo wa iailo na sui te uwa mo le wha atua tua i le atua sa moa utasi. O le fio ngā fui mono tui vai tolo o foia. Na whasiringia tu sitala le te tai peto iei se avano e tau vai mo le pati. Minister to iwa le kāpeneta na whai tau le lato luas furu iwa, o whai pule le lato whawhale tui. Saman mole la mlo fiona le tete fono ele masolo mai fa e kumalo o mai lato sui a Faudioli. Ela mai ta watu los fulu ne numero la lo ia termine ia lela sa ile to sutasi o le foi la fa longo e pe o le wa maua uma sulia na o le au mai ngale fa nga solongo le momori na mai la to o le fasili fa mole mole ni se la to le lo tono cabinet termine o le foi maua ia tala foi ia fa ba itua o le lava ia le nganga o le tu malo e to ia ngai mai nei ia le mai ta watu yo le pewa atoa ia le numero foi le arilato a fai ai finangalo ni so tu malo i lato le tono capeneta e toia ngai mai nei e talia le to vanga fa fai o le anganga ia mal fa lo le mai mo me Samoa o mato uma nei e tolus fu mal lima i tu malo le tu ele malo te mini o lo i lalo lava o le vanga fa fai a o sui wa mato le to telia ale o tau sa o la vai tu malo a fai ele i usta irto ai vale il fina ngalo le tu malo o la la me la fa lo no vina la to mai ne me le tu malo e tau to fai me se pu lo to foi me to ton al fati no ngalo nga mai na fai e fai atu le mele mato te tal sanga to ele o mai al fo na mato le to tavio vi pele i fai se fai ma o mato o mata mei ave fole ave ai tu malo no mai pa tu mari li a fai tu maulau to lango le fast su isa tu su fo e o ile fati no mato fai un termine a wa mata lango mato pa tu la ele to fo se le mele sa mato o ngani na pa wal mele mato te pata la ile termine o le tau ave fai nga malo fast le tu no il majority alfa nga malo wo minority le e vatu ai alfi non al termine Italia ai fa vela volem fai no matu to fai no matu to sul lima tors lus formato le vai se termine le sunga la auri le watea polata i vau fosi Smith o le te tai o le pati fa upu fai o le fa tu i le tua sa mo tasi o lo fa iloi lunga o penga ta fa ilangi le vanga fa upu fai o le fai unga le vai aso na tenei, na mamori atua i le sui te uwa fa o lioli, mo le tu malo palota o ale i pata i tu pa ilunga, o le fionga lea taufua ta wa Edmund taufua. O le tu malo leo lo se eima i aire no foa, le sui fai pule o lo langolongoida, le vanga fa upu fai e pui pui a i ante tau tangata. O le fai lolo utele ai le te tai o le vanga fa upu fai e pui pui a i ante tau tangata, o le fuafuanga e toe ave se tālo sanga, e ilo ai le whaai unga le whaamsinonga māwalunga po se apili, whaasanga lele unga le whaamsinonga māwalunga e peona talia māloa i ai, le pālota le fonga fitalai na pāsi ai le lua vai tonu, o teunga o le whaavai lua o lua lima, e le tau fiai ngā ruenga o wha ngā solo le whaamsinonga o whanua maswafa. Wa whaailoa lea tūlanga le stala o whaamsinonga, o ia foi o le officer city o le mtanga ruenga o whaamsinonga, ma le whaafuaina ma tau putau whaamasinonga le sunga papali i John Taimbarelangi a whele ina ua whasiringia i sona whina ngalo. Ia, ma le upomonia le umai e whai unga le whaamasinonga mawalunga. Le sa tangwhia e le whionga e whaamasinsili. O le whaila utu ina maila na whai unga. Malana ia sila. Malana ia whauinga ina o le tūla whono whawai e meise o mtau pu au tuia na watule iloilunga. Ia, o le ua atu ina mai. E te ena le tāsanga pula e pamfontoe le sa matue luita wina ai le pālota le whongfitalai. Le ala ua whamausali ina i le whaiunga le whionga whamsinsili le ana whonga ina le sfariling tēnei. Ia e anga waa le whongfitalai. E pālota mo le rua vai tolu. E pasi ai nai te unga le whawai.
o le foi la ua vavai atu ia o le foi la e fori mai le tasanga pili atu la epa ma fono toi e pili nai fai unga le famisinonga maualunga ia o le la ua na ia titau e fai eise la tou tasanga pili e ai le tawhia mi ai le whangai o ingo ngā ruenga tau na fai o lo lea ua mai fai unga le famisinonga maualunga ma ua toe whaua wina ia te unga o le whamai olu o lima le fuku mai o na saini la fionga i pan ai le aso e amata whamal wina e lo to ia se toalia e le whapeala e o leu whauru maile la tuta sanga pili e o na ta oto e foila i o le whangai o ingo vai o le tula foila i le ai e se e a le mkanga ruenga i e whangai o i a ngā ruenga e tu sai ma momianga o le tuke ungo le tula foila whamai o olo lima e ua whamaluina nei e se Italia la tua pili Stasio mata upu na fesiringi ai le sunga papali o le lau manu ia i o suafo ni whaamsino sini o le whaamsinonga wa sauni e tau vai le isi palo ta tere le tuno le e to tasi ua mai o na mamori atu i le pati whaapu whai o le a tau vai a o le isi ua whaalia e se mori mau e le o toe mamau ai mamori atu fo i le vanga whaapu whai o le a tau vai o le whero inga le vai aso o mawai a le teitai o le vanga whaapu whai e pui pui ai a te tau o tangata matu stala na whaali ai le sunga atu i le epa lupe sori aisa i le madia le ngaui. E te tau i tanga ta whai ngā ruenga uma le malo e fia tau vāo na wha ma vai ma ngā ruenga, ai leo le wha au au peo le tau tua ma wha o ngā ai mea tō tino le malo e peo ta vale. o te mingendi wai e le ise whaing wha vai ma se kaiala le whamisinonga whanua swafa i e politanga ruenga e lima kaita inga ai e kūlanga i whamasino pe a whapea e whailoa so la ko whinga loea i e whinga paloka e vea masu tau wā o le paulavala le mele whaunga e tatuntanga ruenga ma whamisinonga whanua swafa tula whanua whinga palota lua o ta siva e lima teita ina i le teimi e tau e rana whamawai ma whamuta lo ia i e tanga o tō whinga i whamisino o lo la to umi al pemine o pemine la whainga ruenga a whamsino ia pepe ua whiloa ni o la whina ngaro e whia tau vār whainga palo tele le tunu ki o lava lai ni teimi e le stala lo ia i lo e avea masita baila lo tula fono o whainga palo talu o ta siva ia whatua whamai ai fwere na ma whamawai mai o lau to whi ia e tapena mo le whainga palo tu Le ofisa siri o mtanga luenga o whaamsinonga ma le whaafoi no mta uputa o whaamsinonga le sunga papali i John Taimalelangi a whele. Wa mamori le whaaftai al mtanga luenga o leo whale pui pui ma le toi fuata ina i lea tino. Ai mai se lava e na tu ina atu whaamtalanga na mawhai ai o na manuia sa i linga malu o le malo. Wa maua le tau lea o Ansek Farani, luas fulfata usanga le matua o vai telefou masili savai. Sa fa ilo leo le ata o le tau le lea ina ua whaasara lau le fia maua mo su e suenga se ngai o inga soli tu la fono na fia ini manua ni tangata nu usaina se to tonu o ila tau na fia lo fa ngai o ia se fale o loa si atoa i vaitele e iei se isi tau le lea o loa ngai fo iei su e suenga lava leo o na fa apea sa iei fa atasi male ua po ina matao fia i le teimi na fa atino ai le soli tu la fono. Wa le mapu le tau longo peo le whala aptonga le to manga mo e popua ngā tia lo tātu mutino ai mai se o mātua ina ia whata ua le vai le leo whanau iti talu ai le o atua nisi o mata upu le sawa ina o whanau i whainga sori tu la fono tau wheu sua inga whapea le leilo loa o nisi tamaiti ma whaasara lau e leo se whesoa soani ni whamtalanga e sa ili ai o leo wa whailoa le whala aptonga o se whanua nuanga tele se teine titi se furu tolu tau sanga i eo na fianga tu mau na maliu, i se ngai o inga soli tu la fono tau wheu so inga, ma o lo tua i ai se tasi olo na ainga. O whana uiti mai le varu le iwa tau sanga e tu la fuai, ma o lo vaia nei le to manga o nisi ia o mata aupu o toi lango nai, le fangu pea le whalaptonga i matua ma le lau tere o le tuno, ina ia whaali winga o le alofa moni i whanau, ma ia malu pui alo lato uola tupu ae, mai ni a fianga o le tino ma le mafau ona o sa wanga.
Whiroa ia tai au, soifua. Toi wa ponga mano le tonu le awina muli o tātou tana e pe pa ponga i le so i le tautua mai o tanga mai tipi au tanga mai o langa lero tapa o le langi lo to soifua e au lia so tai au so mato wola toi pa ponga spa ponga o tala mai si o tātou tonu o i Samoa Sta venga tala le tau lo tu malu vela pa mawina o ki nani sulvanu maulunga no iai o lona manu le fiafi e sfulu mani tolu o le sabili o lo tu maungi mai sau te sipo au waoa na pa upo i timu o le mapa nisi vainga o kilani le so o le vainga mo antai au lo ngā tono le vaiaso le aso lulu matango fia le tau le aso antai au me au waoa po nisi vainga o kilani sfulu iwa le mapanpana mo antai au ma lona manu le fiafi e se fulu ma le lua winga po nao le tau e le mai le astofi Mana separaile mantango pia le sulu lafme tu maule awawa nisi vaenga o kirani. Sulu iwa le mapanpana i le aso tofi. Sulu iwa po le mapanpana i le aso separaile. Tu sa lea le manu le piafi e su tasi lona maulalo. Sabainga dengan taipale mo ilantou ta pena iai ma nei al tau le so. Ilantou lo fuafua wanga taipale sei a mai mona. Ya lela mal pui pui e lo tong fitia. Ma nei al tau le so pena po ia tai au. E o la stona au ne se tiel malur tai tai au ya le la marta pena o Silvia me ambi lungo no sa pero paola ma se lungo ya mana ye na ave marte pon fe ave o an pe tupu mai ya ngai seki aka o po juanga le water safety ni sila man time ni sila tanga venga le si ma ba tu tai sua au kilani le sos purono minute le manu tai le lan so tai au kilani to e sua leo tai le 2 minute te le valu le piafio le so. Ono minute i le sputasi tane lanso le tai o neanga. To e sua leo tai su 5 minute te sputasi le poana nei. Te sua i manu kau hit losu 5 minute te el se punu. E le tai o ne lana sua le tai i manu kau. To e sua leo tai 10 minute sputasi le poana nei male te sua i Morawai. 10 minute te el spulu tai o ne lana. Ne sua le tai e Morawai. Ea ona to sua le tai su 5 minute su tasi po ana nei. Patalo wa si tanto to no i Samoa laua 10 minute te ai le malu i Samoa. 10 minute te fitu ya tatou. O poromo patalo patu tau tua. Le radio Samoa si tanto to no ma no la ma nau. He loa i ve tanto i tan sanga. Papa po tini emo le wila lo o Papi nan pa le tonu ni tau i Samoa pa uti munga lo awa pa solo atoa. O le bela pa mauna mai Samoa tolu sfunu maurunga no iai. Malona manu le fiafi lua su 5 ia ma le tua ve la stano. Si o tātou tunu e pele o tau pilngano mo tātou noto. Sabainga ia no pa atoa lama mātango fie o ma i Siberdale au bani. Mana ia tau, o la wala papa o mafa traffic le fiafi. Ia pe mania o umai maota mlawa. Waikanto Rotorua Matapo Taranaki manaya manu o tau sebagai mereka pe plenty pasal tu King Country Kispo no spell la mua Wellington ya mai amelia la puka po imelanto samalinga mano amelia pa manos yo sabali lungon bonga o ni mata ko fo mai ya ka mapa lo vai pa fai lo mal karo de fia amelia pa mona lo fat Sebagai mereka naik Rappan Palms dan North Navy mai sin tau langa minisi mai ngoro tu oi. Kalau istete mona no tu oi mata ngo fie. Io o le mako wana lo fole sifi. I mele ngangi na makangi lenga be singa me ano pa ka pa fie mai ai kusaida. Ya nga o mo pa ko ka ko kan wanga pe ngai ya nia sauni atu molis kan longa o le na o se venga na tala tai vai ngasi o tato tuno ia manisi vaenga no tu oi ia wala marisi fil mano tato tuno ia por clame fanga solo tato anga tu longa tono le yaso spulon bora bidu te te ele tu la fitu le tau tua de radio Samoa su 5 eva todo amo se me lo va ponga
Paul Kalame o le alanga upu, le lo popo ila ka mo sia. Ba ne pikalinga ya sia. Lo pa tu so, maru le wa maru pe to fo. Ta to nga upu ne po ba ngala fiaf. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaatafa le tapuitea, ua whaifoseu Samoa. E whapele tala o le tapuitea o le fetu o fiafi. E masani o na waaia inisi aso, a o le ililo ifo le ngoto le la. Ai o le tele o taimi e waaia ai pe a ngoto le la. Fai maito e ina o le fetulea e ta ia whaifo ngā seu o Samoa. O le taimi lea e sili mea ai seu ngā lupe i atutia. Ia, ma whaatautainga fo i le vasa atautai. O le taimi e mana vai ngā luenga o le aso. Ai malo lo i whanua ma ainga. Awa ua taunga ngaifo ma lama ai taalise mai a nava o le po. Taimi o tapua inga matalo talonga tangata soifua i o lantou tua. O taimi fo i e samai tama matausala Samoa, mo lantou e vanga. Fai mai o taimi ia e masani o na lalafo mafafatu ai la au, awale mga lafu mo whaasausau ngau le po. I ona po nei, ua whaatafa le tapuitea. E whaifo mai se unga isi, ai a mata se waifo isi, o na o swingo leo langa matulanga o ngā luenga. O Samoa Kerisiano mai anu mua, o le taimi lea ifo ai lo lantou atua, silisili ese, e whaafetai ai lana pule whaasoa whaale aso, mai le tae ao e o i le fiafi, matalo si ai tō whaanga o le po. Manatua o lo sanga whaataua pea i pūlenga li i mawhai pule i Samoa, le taimi le nei o le aso. E tapu ai o na toe whewa i ai whao fale uma le nuu, e tapu ai i le tua. O te manatua lo mantu a inga i Samoa. O taimi whape nei, e malu lo le fiafi ua tā maile sa, ya, whailo fo i male tauwanga pe se lotu o le metutisi male e whakasa i whale ia i o mantu au tafa, o whale umao o mantu a inga. Ia ai tā pua i leisi e kālesia, tā pua i leisi e kālesia. Ia a o teimi foina, e le tu mamaina le mantu lo salio, e whaifo mai pese a whale iei au tafa o mantu. Walu le talo, a o lea lava e lele i lunga le leo le mantu lo salio. Le aini TV po ni telefoni na whaalewe lave i teimi tā pua i o a inga Samoa. Ai se wasolo mua ia ilantou na soifua maolane ia teimi Samoa. Ai na ona motu mai lava i nei, so solo ai male fuasaina i lotu a fiafi. Wa ese fo i nei vai tau, ua tātou iai. Pei walo lava le au malolosi e ngā lulue, ai lafotasi i nai mātua no fofale le lotu a fiafi e ngafa malantou. O isi, o le lotu lai fai tutonu, ai ua amata o na ngā pāpā fangu, ma sa eule pāpakiu i fafo. O Samoa lava ia, a whaatafa le fetu o le tapuitea, la foa i ngā luenga, ai whaasangatasi e momoli le whaafitai ma le vi inga i le tua, ina ua e malo le aso i fe au mga luenga. Ua whaatafa le tapuitea, ua whaifo seu Samoa.
ia manuia lau whaasonga le nei asu. Se Mario Kananapo Theological Seminary mai Kananapo America Samoa ele lei mea uma wa ya Yesu a patasi mai tato fi lemu tato patia pe a lea no le lofa o le tua o aso uma le lofa o le tua e lepsinia tau si mai le ulfapo ma le ulfane le ato le tuno tu asin sina I maota malawa le ato le tato tuno ui lau tapo inga le au penga le venga tutopi so vine tala le leia Yesu Keriso ina ia moa ni nganga mo I maron mano o atunu e mamao au kilani manu tu a oi la to pata o tolia ngase o tino so se maota ngase maota malawa lava yalum fana
Tari tonu le loto a ole itia me oma le nei aso. Po ele le nei aso le matango fia o le tua tausi mai. O le ase tā tali atu i a te ia. Na ngona le patau maa o tangata soifua. Bibi impa manu impa aptai. Ilo na alofa mano na ngalei. Fia lawe o iai le tā poto le atamai. Le lava le tanga ngana e sula ina le alofa o le atua i aso oma. Tau via o se mei longai. O lo si sila ona fonga i o tōpina ngalo mo tātou loto le nganga e tā pua ia tu e lana whanau whātua tua. Tu maui le tua o lona lava vi inga nei māso uma e le au noa. Le tau tua whāu au le radio Samoa ina o tu lai mai tātou taimi lua suluiva mra apirute te ele tu lai fitu nai minute tala tātou laina o asoi fuol malo le tātou tunu so atum tātou wha sitiranga i fio anga malalwhanga whala tonga e kale siam no tā le walu o le wau pilipili tātou porklame masani ai te maa leo le aturu o si le pia nuia lau wha soa Samoa ile nei fo i pō pe a maua le amanoa o tamani wha o wina tātou porklame nai ni tu lai manu apa leiva toi porklame a rito le ola te pena ina sunga le whaape ngai ngai a arisana pui maona makapi. Tau lunga e po leo stau tua le nei poa te ton. Lo manuia le malo le tātou no pe ono pe atu tā lofa lava. Manuia le whaasanga le malo le tunu la tau lunga le ala wha mole mole. Ah, korua wha mole mole. Ia e le whaatono ina awar wha ngā ina telefoni. Tā ole lo le mole i pasia mori. Le loa po alka makau po ai leanga male. Tuli lo sao pe tau lo ngaton. Ya matala i lungo le ala esel mana ya. Talo i tātou matala. Ia e. Tanga i lei whai doilo. Lungo le awala. Tu la fono. Leise si lungo le tu la fono. Aore mau mawina. Se leni na mai tausi ai na yo tātou ainga o nore whata mala o tātou. Alo paitalia. Na mai te soifua maola i taitu. Ia re tu alano lama le radio Samoa i aso oma tau alanga ma mātou fo. Le va pe tau alanga e so le mātou tu la fono le ai. Kau nga mako muri tai mua. Ia nga mako kala ngoha koai la ia. O le sao ngā le mea. Pai mai role o le sigi kumano. Pe ia ua make sense le mea. Ia lo whātu mo le malu le atano umana whāsaunga. Nea fiafi. Ia elfi le mua le li maota manawa. Ia me so la tau wangat fi au mga nuenga. Whaamnia le atua. Whaaptai tā Benzi Leonard, male ainga, ia ewa mai. Mili ewa mona, o le monga ngai wani umata. E le umia he, ngare ni mamingu ke kakamoya koe kau rungar kumukumu o zau runga. Ia aloha atu mili ewa mona ma aloha, le ewa male fiafi male la mua wani tone. Ia, pepo ia pavane le fua semi, male ainga ma aloha rawa whaaptai. Robert Ramos, ia, whautai. Alofa te rea su ma nola ma manuia rea piapi. Ia, sina leo ma seontu atina, lo salia, ia, pāni i, ia mai lato umalava, nana mi seona kalo whae, ia, alofa atu, ma lola ma, ana mi seonane, ia leli, nae manuia mai, le au pepe, Pili ane talo pai te mane swapa le au pepe mano ma puta mai patua ia masina ia ne fiafi mano fualo manuia po ile ne fiafi le au pepe manuia po tani nga sua le fiafi mano le tino pena po ia sa seli tu lima ia mano lava pa tai kalo pai remoa kamo rem le moa cleanliness foi mai taito pe mola ka pese ngange seulo por sole que non va como moi nga maliu no que risole ko polonga se si chore allo patu rem le mo amor ka pese seulo polonga au que pole vai ai malima le ase me pin ngalo ai o que kauma fai ai o que kauma fai ai allo pa como to cleanliness que le swingo cleanliness so eu ko wi ko iskami le anu assising Orm kwa ke le swingana we cleanliness. Mangaya pira neko mai West Auckland Park Village. Iran nui so le eva mai so le. Ya lo fale o po. Ave mai pa unga tai longo le bune.
Mau longo. Ya. Mai musika zo filoi. Wala wala nga foi. Au nga benga pa bia ni pui o to so pui lungo ana. Tau lu mo to malawa. O ni ngalo le fiafi. Po di inga ile tua. Ina wai uta to nga wenga. Ya mantua mai hoi mato. Ide masal salo la talo Samoa. Tamu panawa Samoa lo nga nu ya po di inga ile tua batu mata pa malo. Bia po le tua to ta to lu ya lumpana. Dai seta tango moa lo fatu tengi ani tone bonsa lo le mai Tangata ole foanga na e pai o nga aluenga mamana wa faalia ya ita lea wa fai makona ile ai nga o fea e lea lo famoni tua ina i se oli
te whao malo I o umanatu O tala maupu whaiele I fo I ailo ualu atu Mala upu o a umo oe oe moa Ele mafutanga pe ana moni loa lofa So ia ai ona ola ususuma ole whaia onga Wa ele matalaina tura ole nei olanga Ma le tupua olo o tau mate mai e tangata Sama ua ola ngona ua o vai vai O a ua le tangata o le foa foanga na e whai O au ngā alue ngā mamana ua whaalia ia ita Lea ua whai mapona I le vaainga O o whea ea lea lo whamoni Tu ua ina I se oli E sili ai le oti Le au soe o mai a mali e a whenoa vina ngalo O ni whesasi a inga wha mole mole I a mangalo Whai vai o alo ali I ua le tu u au lafo Alo whamana tu a mai I ta I sau te tā Suia o ele Suia o ele Uoia lo whangia o ele A taimo mea taimo mea uma o e lava o le lupe Le lupe lava sale Le ina ua e tu ua I te wha poe Te mana tua e te le mana tua lava solea La o Yesu Yesu alofa I le sa whai mamana mea Ia moni le whaamanga longa I le whawheanga I lea Matofi mai I le langi Manuia o le lumanai Ia aua ne I toea a fia I se tasi Apia e tofa Wangata ho umana o ngā O lo uwhaama o ni ua e loa Hope to see you in heaven, honey, tofa Tali alo pilima si whangmani o pato ia matafua tofi whaam tuaino e na ua tulai mara tato dai misu baru mirute tāle o le tulai baru tāle baru o tato proclame o le mao pilipili. Nau mitala tato leina tolu pitu tasi lima I batolu numera tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel Fabanoa Soli Nema se misi Paptai zeta tang mua malainga lo fatu mele fiafika lo fai Tenga li Antone Samosa malainga moto fianga E fianga ono oli po o aua po Ya lo fatu ya mele Samoa Alo lava pida niko Ya na wap Norta to leina Moa so fua
Na menor tato leina, menor tato imeli, apia po linga mane YouTube channel. Yo ta pena po programa tato pese malia. Lo sao nya ko rem le mo ka ko pese pa mai seu dong porong. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Weekend celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times. Marulu na fia. Veio para tau pa au ona, fai ma fonga pa leo, po lenga de Radio Samoa. Famnia soi fon malor tato tu no tama tina o ma tu fa pensa la vanai pana witi o to uma. Famnia to was soi fon le so nga leile li ma to fa popo nisi tau sanga sele soi fon ma online. Tato mana tua pea ya bea pe tato e whaia lona pinangano. Manuia te leo tau was soi fon happy birthday to you o. Sipong malie bueno yo e remoa. Yo e seulo poronga. Nia yaso soi fon malo re tato no. Su fammi nute ona tano le tu lai vanu tano vanu. O le bao fili. Sauni mai lau pasoa. Ne fia. Ne toi fai stala. Tana lasi sa moa. Palo loto e pasoa ai. Mata o pirbo. Wama vai atua so lele moa mafuta ua e tu ila ufatu
Waia la lao le Bluebird Lumber and Hardware I Mangile. A wafa taumolo ainga I Samoa. E mawhaiona whai umai oka o loa faufale. Pusa aisa o ngā umu TV moenga. Se tino forma le tele o loa ese. O whatau umai mawhaiona tatongi le tātou ofisa I Mangile. Ai piki I whale o loa o le Bluebird I a pia vai tele po sa le longa. Walau loa le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Pe I meli le info@tlmarketing.co.nz Moni Sifan Jalanga. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu vai aso taitasi se fulu e te aile whaa. Radio Samoa. Taslima Ivatol Amo. Oh
poso lele ale piko ya fa ka ma ko le ya ko ya o ke o ko va ko ya va ko ya va ka ti ko ya va Ta vede o tōra mai tō e tasi li birute o nā tā leo le tū lai. Malu ta tono manu li lau tā po inga sā moa i maota malawa. Ia me se po tāni po i le tātou po klame o le bao pili. Ta tono leo tau du mai ta mali o le atono o. Ta lenga ia le po, ta lenga ia asiama, ia o la ua ia o la whatau teia le po, tātou po klame o le bao pili. Sā mo le atono pene. Smea lau pāponga. Arue, aruo, arue so myself. Arue, aruo, arue so myself. Yourself for each to myself. Yourself for each to myself. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili.
O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O awanganu o te pia ian, alue aluo, alue so maisa, alue aluo, alue so maisa. Direct. Alors, so fua. Alors, alors, so fua. fua. Dale aula. Alors, nang mungvia. Ia lau fa solo. O vai e kuma. O vatolo vo ima pula ali le fala inge Australia. Ya o fala vo Australia, pula le langua Australia. Malo. Mungvia, pile. Pa maruru ho ile. Au fa fonga mai o tato o tudo no le pa mai telenga ya shao. Oi. Ya. Tu angia foi ma le ato tol malos. Uiole ya. Re ka ue. Ka mori foi po le ase. Ai o ne fiaf. Wa fa fonga mai o tato o tudo. Ai la fo kuya. Langa desa malang. O ia malanga nga. Ia la ke lo si ke le ko malanga. Ya. Aftai. O te manatu le ne fiafi Samoa o le. Au le to sa ena le atu seu nga li seu. Kali tonu ne I tata mala faiva e maise pe a mate ali seu. O le a info le lupe fili malai. Yelo. Ya au. Kali tonu le a soa seu. Aua ne isa ena I se isi le atu seu. Pe ao ina alo fatali faiva oli. Yelo. Awa. O le teimi lea ua mata ita le atu seu. Ma ua avea foi le atu seu o le mungani ale ali seu. O lono winga e fiu e fu e le atu lea. Pe a le malie pe a so na sa ena le atu seu. Yeah. E iei foi la le tantonunga. Sa moa le nei aso. O le so na sa ena o sa mau whaingata o pa ia mau mamalu e lave. O le upo le tonu o le vao filifili e paiasi tala ngata o le fue lave. O le vao fo I asa ngata I le tai ao lona tulu. Lala lea e le so na sa ena I se isi le atu se uoli e pei o le fo I filosofia o le soifua fa Samoa. Yeah. Ta oto o pa ia e mamalu. Ma o mamalu e mawalunga. Se ala o e pei o upua a le atu nuu. Mo ta oto a alono winga e le to e fuaina se isi. O le mea na fua e tua a mai na mua. O le nala ma le ta oto ai. Ya. Pa inga tali pa ia I tama ma o la tu ainga ma la tu tama. A o le mamalu fo ia tu mua mpule I tu au ma la tawa inga le taima le vaa funti. O to o e tausi tup. Po no. Ya a fai fo le motu I sae fin tali pa ia le fale ma fulu. Tama le manu tele ma to le fale ula. O le o popo le nā ma o sā le a vea le nā. O le ato seu e le sā ena le nā le tunu. Pa lofa tu ai ma le wha aloa le tele. Le tātou polkalame o le vao filifili, le nei lava fiafi po le nei tae au ngali una lua. Nei aso paifo seu. Paifo le seua. Ele sā
le lingo le fongatia ma pau le tua mau ia ona o le whaivaoli i saalo i ai Samoa i le nei aso. O whea lamba o le lalulangi, so se tafa o le lalulangi, Samoa, New Zealand, Australia, Amerika, ka nata o whea o e whaafonga mai e le polkalame, o le whawhirifili a le radio Samoa mai au kilani. Mātou te whaatal whaatu ma le whaaloalo e whaiei o mātou leo, mo fonga o le pūlenga le tātou radio Samoa. Mātou te whaatalo whaatu ai ma le whaaloalo tele. Malo whai o le whaiba. Whai a le whaoseu ia lumu, i saula ia. Ua e tongi le seu ngalanga tila, ma ua e whapulou le tuali. Ese le manei o lea filosofia le atu. E le i whapuloua i le alofi lima o lulumu ai whai mai ua whapulou le tualima. Al talianga le tualima, paua le me tilo i ai le tangata ali seu, e le aise lupe ua maua. O le winga le nā o le whawhitai e le whaoseu i au lumu. E na ua mai tawina e le whaoseu. Ua na sala i le la ma le la tutuunga ma le seu o lumu. Le whai ai lea le whawhitai le nā. Ua e tongi le seu ngalanga tila, ma ua e whapulou le tualima. Ua e abe malu whaiva i whanua. Ua e abe malu le taseunga le nei aso. Wa ele mimita mai songa ta pisa solo ua whai malu o whaiva. Samoa i ele talitonunga whai malu o whaiva i le nei aso. Whaiva o Samoa ele ngata i tupu mai whaiva foi o le au whailotu. O whawhea ngainga tutofi o le tala le lei so se whakawhai taulanga o e tāpuai i le atua moni ma lo whai o le whaiva. Whala e au, te talo, whamanuia, whaiva ia mātou te whia momoli atu ai fo i le whawhitai ua whai malu ai o whaiva i nei asu. Ia, era. Tāngai mai o le tātou porkalame nei o le wawhilifili, whai e o masui o le leinga ia sale aula mali, te leinga ia i le tāpua inga, se autua le tāpua inga o le lava mai le nei e fiafi. Ia, matua ama paanga masani o e tamali i tupu tamali o lo fasoa mai li tātou polkalame fa malo fa ftai mātou te whatal whatu Samoa. Ia, e manguia sale aula ma teito tātou whaiva le nea fiafi, tanga mai tātou fasoa whatamali, whai malu o tātou whaiva o le mea tāua le na, e le aise isi o iaise atoa. Era aua ne ngalo o le anga nuu o le tasi whilanulanua i le a Samoa o le mea lofana o mai e le tua tatou o e ngā lulue masaidi e umatu le au ngā tupulanga tu mai le isi au ngā tupulanga e tupu pea le anga nuu mamanatu tangata tupu pea le anga nuu mamanatu tangata ia o le matu whatalofa le le ne fiafi ia ia munguia kako whalam alof kalai o whamitutu i pea pa fonga ho tātou o tuno tu sa male forsanga manino o e tā ua foi ua seulanga tila o whapuno tua lima ia e pe ia o le kalavoia urumu me whao seu pe foi o koko o ngā sa whaiele o li i la seunga liela o ngi vai whailo se rupe ia e pe ia sa leu suka ia hoi pe ia foi o ngai tala e moni a foi le talainga e mau ese foi le tulu nali ele ka au fi mau foi se tula fale e se mau a le nganga le o tato por kalamia o le tato fa soai tato fitufa a vaku o mai lo finangalo o vatu somato manatu o le ase me au mai el tato fa mo ne fiafi o tato na ali ele fisili na mai stasio o tula fale ia te au salo pe a ko lui ku la ma ke fo ma ka ngo ngor ke fo ya ar ku la fale mai ni sila
ia walu uma la kweli ia koe ale me pito sili no tāua ina o whamel tu la whare ia te au i me nei o tō whinga i me nei o tō whinga le tunu o uma no tā mau le tunu e whamel na mau ia te au le fō o nei e tō whinga o wha au pēr o whaawau pēr le tunu nei tō whinga e o lana whesiri na umai e te au pe o le tele o isi tō whinga ma me whapena ia au whai aku ia kailo wai o le tele a fo o isi whare polu a o ina langa whaatau le vao tū mua ma pule ono se la whai ia e pe e tau whapena ma e le isi tu la whale na whea se o mea ngā wole koe ingi ngā kō pinga ia soge au mai aso ia o vai quale kula fale ia ma nei foi lo fina ngalo ai ma nei foi fa so foi le tuno ai ui ole ia o orkele usim ta upu pe on tato terno ai sama terno nei le fiafi man talenga ia sao pe taiwa le ato tol malos ai o umana tato terno i fa poi ponga o meu si o maliu pa o falenga o sa fai ia ai ole pole nei ia e te fu tanto o stasi fo i ole ase fina ngalo lau talenga tu pe o afu ni upo le e tala no ai ma so foi manatu ia la fu ma me fa i lo fo ile tu no ma ai wo fi tala no i me nei o va fo i o va fero lo i le tu no ia wai tasi le vai ngata woi i mene o va wai o le to telefoi o le mamalu le tunu i tupulanga tala vau le o mi so fa matai wai tasi le vai ngata woi mo ia na tala noi pe o le vata puia ia ele o mala le e tu ia le tu lo to ma le auta la ia le tunu o mala malama ia to tele a foi o tupulanga le wa o mia so fa matai e ro tato o tunu ma malanga mai nei ia tunu fa fo ia pe o le to tele ia le o malama lama va enga le pela o le va o le mele ta o le va fa tupu ma le va fa tamali ia ia pe o le vale ana fo e silfia o le vale e fito tonu a le va ia e le va e anga i tonu a ngata i tamali le mele ta o le va fa tamari ia e mai per fina gano le tunu patu ta por kalami ia le fia ia so fina gano ma so fo manatu ste mi fo yo ne talai le o le valo na lua o le va to o ma le va fa fa le po ia tasi le va ta o le va le e ngata i tu la fali ia o le varo na tolu o le vatu tu no nofu tasi le vaenga tahua o le vale e au te whalongo fa pea le tele o whalupolo le tunu o le vale fa va pule ono sa la fai ia po le va fa i tu malo vale o le va tu no nofu ma nei io le pule tu no nofu o le va le va no nofu ai o le ono sa la fai e le fai la ona vere vale i le vale fa tu mua fa tu sa ma e ia le vala to ia ta o le va fa tu mua o le vale a tu mua tu sa ma u po o le si va o le va fe ngai ia ma sai no ta fa longo i le vale o le vale fito i tonu ai le vale o le kalesia le va o le kalesia ma le au whainga pa ia le tua o le va whenga iai ia ma le va muni muli o le va te puia ia ma sani au na ta whalongo wa o le va le fato a o le va te puia o le va o maru o le va le lei va le fato a tau talangia li siva loa ma le sufina ma folfolaina o ava ia peila o vai o e ta o le va whera roa ia le tunu
le fa fonga mai le tunu ia o se taimi avat foi le o se isi vaenga o lau pure ne fiafi ia la fotuia malo mai pe fina ngalo le tunu malo va stai lo spo now isi o pa ia tua le mtau mua le sa fetalai sa ulua tala noanga ma fisiringi ai po toi le la pol fisili pe to taua tofinga pe tofinga o whaonga nei tofinga o taua pe nei tofinga o whaawau pe nei tofinga o le anga nuu le tatu tala noa iai le se tasi o anga nuu le tala noa iai o le sawhai o le anga nuu tupito al na Samoa mo mea o le whaasoa po le whaasolo atunga o le ngafa i suri le swafa o mea o aseti o se tasi leo aseti mawalunga Samoa i le anga nuu o le matai o le whainga o le matai o le anga nuu lea e whaasolo i o na suri e tuu e whaasolo solo i o na suri o inala e le mwhaiaina e tala nolo e fisiringia to finga i loo talitonunga a me se loa la matai wa e fisiringia le tau o le anga nuu leo le matai a me se loa le matai o le se anga nuu Samoa o le ai tato langa o le matai e iei le taua e iei le taua e le whapea o le matai e iei le pule e au na ai ma tausi mea tō tino lo na ainga o le winga na o le matai e mata i ai mea umala vale ainga a whaila se siringia tō whinga tangolanga me e sele makai o le alal mea le la i kako i au kako loa ua pule whaalalo o misiruki malalo uru kako e le mawhaina tantu o ese langa o tō whinga o ina na pi i langi ai matai o nu o ina na pi i langi ai o le ala leo o le whaalupe o isi tupu o le atunu o ave au malanga o le winga o le upu ave au malanga langa e a alu lana malanga e mauti noa e maua ai tō whinga o isi tangata nao atu ai e o ai le malanga ale tupu lea o lea tamari e nana maua o isi fo le telefo o malanga i na maua i mea ta o tō whinga o tō whinga la e whanau mai i tupu i matai o urua i matai o matai pito i siri ana tā ua o lea tunu whanau mai ai le mea lea lea tō whinga o walanga o tō whinga na whata oto le mea ua o le mamanu tusa o inana mamanu ai le anga nuu o Samoa na pingilangi pai mai le mane tua le tala le to ina lea o to whai ono ka vale ua lango mau maitia pai mai se tauta se isi tauta langa le to ina no whanongolongoa o Samoa ia so ia e le ta ua mea tula wha kei tu lou la e le ta ua o le mea nana o ia tula whale o isi nu e whai le mea ta ua o le ai ngā li no inga o leo sa idi mai ia nai te sile fia le tele o tala pe o le ai ngā li ia a ape matutuila e alu fo ele le whape ngā le whainga le kala a o le taunu unga an tō le mea o le whamalenga o mai pa mapu e ngā mawalunga ai mawai po whinga ia ia ta oto ai ia mawalunga ai ia le whale ana mal tuia whale tuia ia e whape nā fo i le mali toa e whape nā i le tuia tua o i umalaba o tō whinga o a tō whinga na maua na whai ai e o mai lea so o lai pine ai ma tiu ai le tele o fio
la o batua se faataʻitaʻiga o a'u ke augakai kaukala'i mea gei a le matonu au te batua i ke ua faapea mai nisi o ke kago la'u akufua le tele o isi a te lē tautale o le matonu e iai le talitonuga se mau se tasi o mau o le taunu'u atu o to'amata i totonu o le nu'u na pi'ilagi ai le nu'u avoga fo'i upu o le makogu ga le lua na o le to'amata ma ona alo ma salito o le makou le pikogu uma o mea ua pi'ilagi ai na matonu ia e fai foi na fai pe mai ia na yo matou soi i leisi tu o salutongi o latou i io le fai a lo matou o to'amata o le tupu o le tonu na o le matou o to'amata o le tupu le matou le pitonu i o isi e fio'aga ia po le a se fa'alagiga o iai o se ngafa o whaangau o le koinga o le usunga mali e kōkau le papa po le ale maualunga la iai e se te tonu o fio'anga ma fua no to finga le ale ngai lai o ngā a vaku e pe i o se paukolo i seisimu a vatu o le kupu i leisimu e le kukusa e le mai e lale mamaru lai o e mai e whaiele ngu le e pulele ngu ia e o mai le whaamavau e le aisa singa kosuia ngā mei te tono le matoni e o mai le whaamavau nea ngai alai o ngā o le whaiva o salutongi al matonu ia ka penga le launga e tausi ai ia ainga to mata o le mako ele a to mata maona ia o le isi matou pitonu la wa ia le to tolu oli ngafa fo'i ngafa ko kuia aga ma al kuia hua e a wala kuai la wa ia le kokolu oli ia o maulunga le matonu a kasi ale hanga ta ule launga kasi ale fale pon o sale utomi ia ala wa maulunga ai matonu o pe fia ngisi sale utomi la fo ia maulunga o le va'aiga fa'asalukogi a fo'i faikaulia faleupolu fao kofiga ea o tofiga laga e ke fia maga'o loe ame ese o le fesili o le ala le mea lae kokoi a'oe o le ala mea lae kokoi a'oe aia le kakaifia alu ese ma le kofiga ga'avaku le tofiga le tupu na avatu ia te oe o le ala le mea lae kokoi a'oe ia o mea lae fesili ia me voi le ia te au ia i lo'o toluga o e sele manuia o tātou o le tātou anga nu'u ma le tātou tofiga o tātou mea totino mai le atua ia ua au mai lo le o le tala lelei e papatiso o le anga nu'u le la tātou te ola tusa o le uiga le la o le ola ina ma le soi o le tātou fa'afeaga fa'atino le tātou uiga o tātou Samoa o le ale whainga o lo'o makai e kakauga ua alo e whai ia e whapena le o lo'o le nā talitonuga o whaafitai fo'i i laulua whaasoa wa lua toe la langa le melea langa e alua au ngā kupulanga la oa inga kelea inga whesitu ia wa silisila ia ilo wa silisila ia ilo la maka o le langa la pisi o ka ngaka la ia maka kia o le mea whaitaulia o le ale mea o le ase fua mai o le alofa o le atua ia te oe o le mea whaitaulia lana e tawa iau ai lana ai le kawangi iau ai le koinga o le ale koinga kakalo i ke kakalo ai po le whee po le whaiwhai le mu po le kokukuri po le kukulunga e le whaitaulia lana o le mea whaitaulia na e loa e alofa le atua whaafewhea lao na e whaatinoina le alofa o le atua ma le anga le leo le atua whawhenala le tātou wanganu a whai o kako wola inga le kako angu o mea e lua mu tātou loa
e tu mawalunga i whaatinonga o le whaaloalo ma le alofa. O le whaaloalo ma le o mea ia e lua. Le ala fui leo o le whai o le neipol kalame o le bao filifili, e le o ka uangi whai ao. A le fina ngalo ma le tō whai, le whawhiangainga ma le whalitua, ma le pūlenga, le radio Samoa, whaamanatu o tātou tū, ma tātou wang. Ai le ate si o ite ato toa. Ai ngā pauanga le mea lofo o ke au ngā ka au e whisiringi e sisi. Poko yenga kofi, ai poko e ka aua ngā kofi. O ia le whaunga. Ale ka aua la ka poke tiwa. Ia. O mea ia se mkua kele fu ia o vali. Le lino le upunga le luanga le vi a mkua kele e ko inga vai. Se li e te kalai. Ia e ina ia u. Na ia u upu po ie. Na unga fua kulunga le yalo kalai ma ia o ia iau va. Ia ba ku fo nga ia upu lunga sai mo kasau ke wa uma le po e pa pe mai le ia sa upu nga va ku. O le upu pe fia ba tu upu ia ma sai ka ko fa nga ina. Wa o me na ka ua. Ia o la fa fonga tu pulanga ma. Le uto feta fea, tasi le upu fa nga so o uto feta fea. Lona lua o muri vai feta ya. Muri vai feta ya. Tolu o tangu tungutu fesunu wai. O tangu tungutu fesunu wai. O upu ye masanie na o fa longo e alu fa tasi me fa nga ina. Ai o te fia tonu fo ye fatali se fa soa mai ele antunu. Walanga ese tangata maola tu fa ngai. Ese pe i lele a make o se mea se tu vai. Ya ele ai ele un yuko wa fe kafe ai. O un mori vai wa feta ya. Ia poni tangu tumutu wa fesunu wai e mafua ile so le o kako mafuka. Ia. Ongo le alofa le kua lele wa ngalo le tua e o sile ai ngafo o le fangau ia o le mesili le tau. Ale fesili la. Le ala le winga e vai ai le faunga ina o le. Le ale winga vai o le uto ai fetafia. Wa le utanto loa. O le uto. O lana ngaluenga. O le faiva e so soni le tautai le faiva le faiva le ngata i fai. E sa iria ia. Ea i runga le upenga i keilo ai le bea lai ei lau mata upenga e. O le utolo na. Ia ai fai mai ele un yuko wa fekate ai. Ia ai e ba ngal me fai lele wa kafea ke uto. Wa alu ale uko wa le lole. Wa ngoto le uto pea. Ele o di muri vai wa feta ia i o le fesi. La ale mea wa le inga. La se ku vai o le momeo vai ai feta ia. Papea o e manga ia o le nga o le asala lau ai le vai wa o le mata vai e sau mai le vai tele. O le vai le na o le olo. Ai asala lau lo. O le mea le na. Ai le anga le ka oko ai le alai. Kasi ngā la kua le alua anga alisa o le sa. O tangu tumutu fesonua. Ia o le hane o le whaatoanga o le whanua o le tangata Samoa. Ma se ainga. Kasi lea tu e masani ai. Muri ngei o aku makoi ma. Sei tulo. Ma iri afi. Ai o le mele sa fai e. Take mangkuaga i ka yaso pala i kiki e rokula ia alula i e la maingi. Ka whienga sunga ka kola. Kilo la ia i aso ngei la au. O ka o pai te manga. I koe kilo i aso ngei o le whaakau mo oi o le si o manga. Ai se la au ke le lava ola ke ele i loe po inga ya so ngale ka uole pe sia ka usanga ngola i lala ai nga o kwa fama tu ya molonga la e fienga ia nga molole kong e manga manga na le koli ba se uru nga ka o le kong e fa nga ele o le tangu tumutu o fama e su umanka kipila o ka ule fainga pe o nga ole la uel fa fie nunga ia kape ele kangu kula ia na venga o kape
ia e pe o le winga na le o na ta mai po le ale tu e vai le na fa nga e le o se mea nga o le aso nge a ta ule le mafua e le walo e pe msalo pe le winga fo le na te fa ma pu le lo fa le tu e siri aku o mea nga mafua o ngo le lo fa mal fina nga lo le tu na ilo se me fa le tangata msalo le tu le na ia o la kai kala nga so aku lo po bal palor ia le po ole upule ole muri vai feta ya ia wale sa o ia lo tala inga ole manga ia fu ole merwa kwale a cafe kwale vai fu le a wongi uso ole wing ole upu fu le e o ku doile ele me ole a sala la goile vai e fu le ka ya ele vai ole fa ngai ko ngole ole upu le fa ngai pe ia fa ngai in paulo e po io e masangi no fa ngai e ole so ye le kalikogungo le ye ku le ka tua inga le ngi muri vai mo fa ya i po se o ko fa fe ai po ni kangu ku o fu wa le fa mo le so le le pule mo le val au pa ia ye o ki le ba ye li ave mo le pule le e so vo le mal ole le fa ngai ko ngole upule muri vai sta ya e ole muri mai fa winga lava ile me foi o ala vai e ma kua mai le sau mai le vai tele manga kua o le vai pule io e pule le vai a lua kua le vai e tape a kua o le bea lava e le ile e a mai le ala vai fa lao mai le natura po le a cafe le va e sua le vai lo ngai a wala me nga le nga pa o le muri vai feta ya no nga ele se me ke fiwe fa kali mai ale mo kwale vai e fa ngo fianga lo ku le nga ke ele e paula le me fa o lo sa we ko ya sa ku le vai e mo nga fa ku le mete ya ai fa nga la pe ku sala le fa nga e sir fa inga paolo manga fa ia o le kongule ka kurkuri loale ia muri vai feta ya io ele se me fo langa le vai pule le vai le inga ya vai e pe ele nga fa pe nga ele pule se le fa mo le so kasi ale le so o le vai tele o le tua o muri vai o feka ya pa mo le ele yengi se la longa fa pe nga ele un me wa ke ya wa ka pe ki se vai ele fa fose ia pe fa po beta ele pourra vous savoir le pouvoir fa po beta fa beta mangai c'est pas wow o upu la vai al male fo il fa so mele tu wala nga upu masangi nga fa lo ai ele a nga vo ile bo ka fefe ya e manga ya la ele se si kala ngo male fatua upu la nga le si le vai nga le ngana le wo ya le fatua upu a wo ka fefe fo le kelo isi ole o ka ya o ya o ke makua yo le mal mai de longa ka kango e mazi ngo ka saulea ko fa longo mo fa pe ai se pe nga au mai ma se so kanga nga mafua i fa io ya ai le fa lei o tele o fai tio i ona e ai le meta o le fatua i up e pa unga si me fulele wo ka fefe e ke le upu ma me e fa o le la ua minga kanga kai lunga e manga yala wa le manga ya fola ngao le longo mali e male o loa le nao o le ngana fa pai la ua o le lava o upu fou e te fa ngai ai manga ya lo fa ngai ma e mal malama ia ai ke mal malama o ngai upu ho ia le fo i ka penga mai i le so o upu ho ia fai wa o po e ka kalangi nga o manga ia ma le leche aso ia ia pe la o le upule wa e masangi au ka fa longo ke le fo polo ka kalangi le upule
ua ula le so Ia. ewa o le se upo o le ua kepa I ula kango I ula Ia. ewa o sau le vana tiu tau mai le vana tau a lo mau pea lango le vana whao a whalau Ia. e upo hoi e no pe to upo e whai ngau manga I mre le sias ia po se wha moe moe fo Ali. e o le se upo o wha whea ngai se nga ula Ia. Ali. ka ko upo masangi a ka ko ilu mo nu a ele o tu o nu ia o kongi pa kau le ave Ali. ua lau I ula e pou toa e pe uia e la fo voi ma me manu le tunu pa so mai war kele a fo polu la ko ke fa nga inga upuia ia le pela le upu mo mo ua ula le so o le wingo le upu ua maka ngo fiele aso ma le le aso e pe ave a le foi e ngai vo ke vai a ku lau fa solo ma ngai le voi sila sila mai lau e pe ka foringa fa penga fa kusa fa penga I le mangai o maka mo pio le aso ma le fa mo mo ka ki fela ka ia ingeilu o mili vangisi si ulo sama sama mo ka ika sukala ku ka e piki mai ka manga ia ti lau fa chon o kele I ko inga lango ula le o o isi walang me maka ia o kala ngo fo nge me o una fa ia man ko fo e pe o ka kala ngo fo le o man ko ho so ia e kau mai ale ula e kau mai ale fala fo le mu ia mai asu ilo ma le ula o so la ia le o e sila mai walang sama pun fa walang foi le fu o ke ia o isi ula foi Australia I fala sama o isi ula e afa le lang e lang maka ko e lang mo ia saula e foi ale ko fo le o ngei ia na foi me ka udi mama e o afo I sei ma me fa penga ia ele swinga re voi saula le ia ai onga ole sa o kala ngo ele I me o kofi la o kofi ngale a fonki ia kofi nga ole le a fonki ke o ma fi ai le tom to fai ono le fa pe ia fonki o e te o le navo taua malo manu Samoa fi ai le toa o suafa ia o le fatia lofa ma awelua o le a fai la o matula ni o le tui atua o lua punif ia ma le kofinga le nga ave a morio o le to o le fua ia le fai a masangi nga ko kalangoi ko inga hoi ua fai langi fo lau mai ele fia ke le pe a pe o wa e serva o fonki e ku e ko fua ia o le tele I fa o le ai o tupo fonki ia le mera le mai ko finga le nga ave fa o mo ia we ki le fia tu pe ia tu fa ono e ono po filufi fitu ia te oe tu fa ono iva po le moenga se fulu ia te oe tu fa ono e fitu po le mani e toi mani e valu ia te oe tu fa ono e toru po sa tu mo fono e fa ia te oe ia ko fa ia le o konki ia wala si le fia ia tau fa ai loa wa o le vanga si le fia no manu le tunu nei to finga ia e mali ia wai o na mea uma ele o tango fia ai le pule whaapona o tumalone ia wai a tilo ia e tolu a fale titele o le fale a ana o le fale tua masanga ma le fale atu o fale ai lolo winga o le salfa inga atoa
matai uma lava e soifua matupunga mai tonu o ele o ana e wala to o le falea o le tuia a pena po le falitua masanga ta pena nga po o ele mo faina o na fale uma e iai lava i lantou e umia le toto e pela le tumua le lumai ia pe po yo tu sa mama mutangi por tu masang ya fa pena fo ia al fila to e wan longa la to a le sotele ia pilolo ia i meo fatau yo ina lai telling na tu la ia i lunga le fale men tu po le na ia i le nga upuna fa pea fa ana ele lei ona moli mea le fale tui o le atonga le upu ele lei ona moli mea le fale tuia lono winga a ma faito finga a ma se mea a tama mafa e mo kingoa ke al molo no fanga tono le fale tuia ana e tama mafa pe a fai mea mawalo no fanga le fale tua masa e ke kama mo kingoa o le mamalu ma le amana ia o tangata Samoa o le memo mua o le kaua lea kasi lea nga nuu Samoa e sele e wha mamalu mea o tau mafa a ele ai a le moka songo whanga le leike ai e tole e ke pale le leike le lale pa mai e tofinga le tau o mea me voi le riso o nga o e maio io le leile o a fio anga mai tu malo manu maio io le lei ma fua mai tofi e finga wai fi la kuko finga le fai o le matango finga le nga du ma le tatu tofi mai le tua ma o le anga fo o tangata le ele soi fua mai le tai e ala towe e ia tofinga ma faia upu ma tonu ai a la malona tai na e aluale o ia i le tunga mau a fa solo mai te foi mai a o ka fefe wa lucky le ia le kamale ka fe ia anga se va ia se si a ele o fa va le na le lei ma le nga la unga ma e no ngone ku mulia ia ai se mai dis penga penga le pea ole mena ta ua le mantu lotu katoliko o le misterio le mea lilo le na i le atua i le iloa le tangata na o le atua na te whaangangana le tangata ua fina ngalo le atua o lona taimi lea ma lona tofi lea ngangana lea o le tangata a le tangata fu le fau ia o nga iailoa lea wae o kako uma o Samoa e iai uma o kako whasingo mang peitai e lea o tangata uma e maua le launga e o le ngangana whaatula e lea o tangata uma e maua le mau e iai isi le maua se la tō mau e fuafua i lo so i fuanga ma le toa inga walanga o le mamala ma le mamana o mea Samoa e fua i lau tautua ia pesa o pese e lea whainga a o le filosofia le nā Samoa o le ala i le pule o le tautua ia a koe fo i mai fale ia o fea le mea e ke pai ai a mai se fafo nye o nye i fafo wa mangingo a yanga mea langa o whainga e kalesia o whainga nguuia i nye Samoa i fafo nei e te tua la o e lunga i tau e tau ame lau le pule le te sawa a whai o le tumua e te tua o e lunga i tau ame lau tumua o le unboyo galgei se i tulo o kusa mau ma mukangi ngei ya o lufi ngei ya e vape lala ai o le mana ia le nā langa o tangata uma e no nofo tonu o le whale lea
o ngai ke kiwa ai ia la ko fa si ko ia e fa penga foi la ile tau ko le anga e tala ile va le ana e tala ia pa fa o pule on ia wo longa la to e to no nai tu malo e longa la to fa tu ma o vele to tala ia tu malo na ngai o fina nga le o mai o ni fa ngo fi ai e to ni ai lo la se singa ke fia lui oh ia ka kuolo le kala le si al ko la funga ia pia au menga ka lo sia au lo le po ia ka sia ia pe io la te itale tala noa inai mata upune se le taua o ta tala noa ia o no ilanga nu ile ba ia o onga o ye si ame se ale o coffee o ia o te fasta ile pu o lo u ele ai sakala u ke le so kai lo ke le ai u kai lo le a wi ka te lo ai le va ka lo anta i lo tupu mala mai to fina e ke lo ka ma wa so ka manga ku mena al mo ka le fa ma pe se le ke fiu como fa ile me ai pa le lu ia o si a pala ngol ngal po o le bata puia o le upu bata puia o le bata pui lo no winga o le bata o le bata ia ma le tua fo i le fasamo o le upu tapu o le ta nunga o le ba sa ile so un fai e ta ulale e ta u le sa fa inga le fale polu lo lanto va ma o lanto de mali o le bata puia io ka ke kia kaukala ai ka ki fefi ia ma fai lo leo sa fa inga fo leo po sa fa inga le fale o Samoa ia e ngai makai lo la po a ko finga le ngo fo le pepe ma fa pepe ani luma ma ia nga fa mai leo la ko ia ia se manga o finka o le ka ke ngo fo le polo o le po o le mo ia po le po o le folo pa mai o le po o le folo le pepe la fa sa mai kua pa wale me fa karir pe me ku fai me aya lo kula me aya i le pa pe buka ai le ngia o le po o le mo ia o le po le fa sa lo mo le fa le po le alanga la kala o le va malu le va ta puia la le o te fefe nga finga ta o lata i le va mal o le finga ka le va ta puia malo tanto mal pa ia inga mele ia maku kapu ia ku ia changa ngau e fa lo le kala le siko i mo ku ala nga ai fa kau o pa se uminga o lai ta che mali di o ai kilo le ngai ke ngo foi o mole umir ka ku fa ka ia ai manga o se sau e fa lo ia ngai lo ala ke fia la ma e la kwa e ngo foi ngale po wa ele sau i ke ngo fula ta mo fa ia ngai ta ngai mo mai a ngo fale a nga wa sau e lo kwa piki le po ke ngo fo Peo ngai vai ngata ua ia peo ngai ka ua o le po o le folo mo le mo ia e pe o pisanga ka ia so ia me ia o aso ia o le ko ingi nga po e pe o le winga nga wa ko masang ia nga o falongo ka ua vai ngai o le nga po nga le fia mo la nga ele ia ai le mfinga la o le o na la le vale o le pepe hoile le pico i kuor fale pe nga ele folo ia sa o wala la kala kai me nga se mai me ele la ve se fa ka ele se me ki nga le pa wal me la el fa kali pe me lo ko me
Ua tepa I ula tango I ula. Ia o pia mea umo le aso. O le ula. O le senga ula. Senga ula. O upu mai le I whanga mai senga o mai o la kou e ula o la kou fu. Le ai. O le matango fie. O le whamatalanga o le matango fie o ia fo I fulu. O ia fo I manulele. O ta'u sa moa o le senga ula. Senga ula. O le mea voi le langa e makango fie le lanu o le senga. Lo winga o le languanga e whaalava I o le senga. Ngā e kaua I lava o le senga ula. O le senga e pei o le senga la inga mo o mali e koa I le senga voile. Ia onga o le langu o le senga. Ia o lana ula la, o lana whasolo ale nā e teu winga matango fie. So se mea la e le leile wa o a upu o aso e whao ngāri. A matango fie le aso e taua ula le aso. O le aso ula le aso. Epa I ula kango I ula. Wa whawhea ula. So se mea ke li liu iai o mea ke wha iai wa ula afo. Lono inga ua matango fie. A eleva pea. O le oku wa keu mai ula fala ma ula ngifo ma ula. Pei o mea nao. O le ngonga mea wha au le iai. A le winga le upu ia. O le aso wa maulunga. Wa whaafea ngai senga ula. Kupu. Kau kupu le aso. Kau kupu le aso. Maru le aso. Ia ngai upu ia. O ke msaro hoi le wa laka hoi kaunkara ka kouleinga lau. Ia ngam tu tau langi taito. Wa le la ka le fiku ngei ia le iwa inga. Ia, se tua tu foi leva no el fa sole tu no. Wala mai foi mai sola so finangalo. O fa fo mai tait. Alo lava po ma siava ma rol pane. Alo po le tala nei po. Long pa tuila lava pa po malo le tuno. Sa mole tuno pele na wa tala le tato leina. Ia, pa so mai tai tono manino mai lau fa fonga. Ia o tata no atu ta mani il tato proclame o le vau Filipili. Toro pitu tasi lima I vatoro numera. Ia, ma lau mai ai, o leua ta lia po nea piapi, ma no lama, o lau apa asoa. Ia, o lau pa asoa na, te lama o na tampayat po ile proclame. Ia, tala lasi sa mo. Pio mai a oe, koe fio ai lo mano, ai man kua mai ma ko pe pio lo mano. O tala tato leina malengang pa lolo. Alo. E se bala au taimi nei a siapa ma. E lo mana tu le tau ma tu lo fo. Ia. A nei ale ma esa le tatu tala noa I le isi le anga nu ua Samoa o le tatau. Po le tatau ma le mali. Ia, tau o le tatu langa pei o le mela o le whaga ma alu ai ke ninges. E mangi ale mo ia la tatu ke vai e kuala fa so mai fo ia tonu fo ia. Moa se lao se kufunga ke whatso pa ia kako. Kalangoa I le vai aso a pasinanga utaua sa mole I te mine o le tau ma le man o le langi malo fi. O le foi vaenga leo fe kukuria ki wai ane whafonga mai le tono le. La koe mai kaimi o le ngana Samoa I New Zealand. Afo e masangi o whaile a makanga o yungi. O yo le vai aso muli o yungi a maka elva. Le weekend muli o me ngā lua kuai. O ke le nola iei. O ka le koe mangkuangi mea New Zealand ni kai mi upina mea Australia ia ka ke mangkua kai. O le ale upu le whaonga e. Ia. E vai kau o lako ngansa. Kasi ko nga ba kau ai man dai lo fina nga lo le. Vai nga le tau mo le mar. Ia wai ia. Kilo ho I whaonga inga maru ta mai tai nei vai tai me wonga e ale le pese le whakuinga vo e. So kau so ia tau anu. Wow. E le pese nga le. E o popular mai au.
Ma. Se ngade. Whakaua fo ile malua tamaita. E ule sa o se ili po ile. Ia. Mai ka kau nei. Ma se fai ke o lua makawang ule pusi o pese I kakau ma malu ele ingi lua pe. Ui, e tātou malau pa mole lo poma siama. Ya. Kakalo fo malau, malo lo sa. Ya. Kakalo ko lang fa lolo. Na ulungal po kalame. Linga. Po mo siama. Malo. Malo la. Mo man langin ma. Ia o wa ke lea o duo upuma. E alual ngi va yeso ka ku kalango ye. Wa e fo ye. Ia ai me e ngo. Pe usa ama kamo ile mere o kofinga. Ia. Ia o fa fer kofinga fo ile apili. Ia I langa fanga fo le leo. O kua anga sanga matol fale. O fa o nga ia tofinga ke mini. Ko fin kwa ia ho ia. Ia wa fo ila o le fa pe ka ko ile ia se singa ki ko a besia me o nga amaka mai ai. Fo ile le o. Ai pe o le winga le o le fisiti. O nga e fa pe fo ile si mau o le si ko inga. O sa mbale ko fia. Ia. Awa a fo ia. Ele o sa mo uma. Ia. A fa pe o fo ile sa ko fie. Ko finga ia mari ko ka papa nga faisi mo ma le ia. La ye me fo fa le ko finga. Ia. Ya o nga fisiti de ai fa fa le fo ia de ko fia. Wa ka wa le fa mai si o ko fa le papa. Ya o ile o ngi nga ka fa so o ku le me. Ya e pe o le winga le fo ile o le ye si vai ngol me le. Ile I o ye pe o fa nga ile ingi ko finga nga fa ye. O le winga nga fo ile o sa u lo nga ye ile me de o ko finga. Awa ya ile ingi fisa fela ka I fo le o le ko inga le nga fa I fo lang tala ile me le o le me le o fa lo fo ile I me o se I kulo fo le me le o le ipuki. Ia. Ile me o le sasa ma le ipuki. E nga fa nga kofia me. Fo ile wa avele ipuki ma le sasa ile kamadi. Ai avele ipula po ile kula fale. E kusa o mea ia le e fesidi e foi ka ko ke ni. O fesa ko fie ia me. Awa o isi o le si me. O mea ia ko a mau I papara. Le ipuki ma le sasa. A le mea ia na sa wele amakanga. Ia ka ko ia o le ipuki. Kadi. E pei o mea ia foi le o le o e fa o fesa si ia ka ko wangu. O upu. O kele upu sui. Kadi. Ia a le la fa pe ka ko ele ia se me sui o mea mai le amakanga e o a nga kanga. A o kele ngau me sui. Ile mea le o le fa foku ai upu. O le o ko fuar ka ia mananga upu. A fa no ko ala o manga ia. Ia o nga fa wa le. O nga fa ia I ro le mau fo le o. O le me se e fo ile e o nga mo. Il va longo le upu le ia e ka ilo ia I saulu ma se si la fie fo. O le awali. O ke le ilo wa nga ka ola me ka ika o le upu ma se awali. O le awali. Al ke mi nei le o fa upu o le awali. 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 A fa ma senga upu. SS. O le awali ese awali. Le pe o le mele o le awali o le tim. O le awa. A le mele ka ko ke ma senga ka o le awali pe o kama. O le winga le o nganga le u ke le I le kai minni.
ka ki whaalongo pēa i. Kusana ale winga ngā o la ukala. O le mea leo, o ile le whape o le anga nguma. I upu ma mea whai. Ua kere nga sui. Ia a o mai lona, kei mi ngai pe o le mea le i kofi nga ua pidi. E le o koe whao ngā. E le o koe whao ngā ia me i la ulo i le kei mi ngai. A le ua whao ngā le mea o e o kuumua ma. O kuumua. Ia i le kirufi ma. Te ulu moe nga kui sa mau ma mukangi. O kuumua nga. Ia a o mai puri. Alanga na mangua foi la puri. E se puri ongo o se ao. Voi le e kong mai pe o lilo mai afa markanga lo. E kusanga le koru ao. Ai ongo puri. Ia ele o mangua la ia mea. Ele o ye se kala foi le i de kaiminga. Na kofi e mea ia, na maui mea. Ai a fa pe fa ka oko ia upu fa ka oko samo. Ele me faianga misi ia puleong. Ia mau ia ko. On fa a ko le sala fai. A ku mua ia o la ia ku mua ia. Ia le umuenga o lufi. Ia o mukangi ku sama. E pe o le winga o le mea foi le kau wha o meo kofinga. O meo kofinga e pe e tau ki e se foi le nga o le o wha ngā mea mai le amakanga. A le o mai luma mai mea ia le a o mea kuako. Ia o le pe o le mea foi kofinga a whongoki le wha penga whai le ngā fuafua ma se pala kai em. Ia e pe o upu ia le e wha asolo mai ni a mukua ke lea o le mukua maanga ia o upu e au ngā fu ile le o le upu lea ni muri vai sita ia e pe i maasa ni ka kou le mea fu le a ai mese mea le loko a o ia i o ngā wha apea le o upu e whai a mea ni fu o whale upolu e le o ni muri vai sika e i po ni ngafa nga sau sema Nielo. Se kunga kaufa. Ia a o mafua ka kou feiro. Onga ora kala lile. O longa winga e kekele winga upuia. I le vā fo i le wha meo Paulo. Le i upuia. A o la ni mea wha kerisia. E kasia ni mea kau ki wha nganga ora kala lile. O ngā o Yesu. O ka kou fisa o ka iei. Ai se ka ko fiso ka inga ye muri vai fika ia. O meo ngafa. Fisau sa wa. Sa wa. Pe o I le e ma fuele. Ia upuia. Ia ma upua ia le sa tu kala ia uipe. O ile o le. O le uku fika. Ia. Uto feta fea. Feta fea. Uto feta fea. Ia. E pe o. E ta ua ia. Ka ua foi le ia ai mesia o kupulanga ua le mea le ka ai fai kiki o le winga foi le o le mea le tu pe ama fopole pe ila le mea le finga le apa ia o le mea foi le o le a va ku ngere le ava foi ai sufi o ko fa ia le raunga mas ai mai le ka ko ele ai a o mea umanga i ke ro fai a le fesili ia o ala mea le la unga la fai foi le pe afa pe sa o ngakara awa sa o aso ye isa mo apa pe e fai de fongo makai ia pe fai fo se e nga fa pe ko inga se ko so mo se fala ko so lo fala au lo aba ia on abele i ole kusala o le ala fa leo mai le mena ia ale o mangkua le kai miringi e makwala u ngaka e fai fa lu penga o ame uma i le mele su finga o ngofa a mi ele o apa o ngafo e mawele se nga foile oi e au mo ava kamali ko au le ava fa lu pot a le si finga e au mo ia ava fa le por. Como ko ai leo.
ava kamani e se mai man me o safa o me e o winga e pe o winga le o safa so ni fi a o manga ia fo ina e kele o afa pe e mo pe sa vango e ka ki o fo le kai ka i dua e le ila fo le mo kwa fa man mai pe wa o do fe kalaina e o nga ia le ako ko o ma ko ia le nga ia ma ku ia ai o inga ia fa ka se ma kai ko so ni mai ka ku pokla ai fa te ke mo pokla me ni fia pe po malo kai ai fa so ai lo fa me ma longa o le ya fa so dia Ye le stata pala au na po ma sia. Na we le si pala au. ya akaro fo pala au marolen sa karo hello doctor ya karo ai karo fo ma se fo lo fa fo ya tipia oi fo muia porco Maro, que pisia que bora. E ole fo waku ka valo pose mai que se ka ko por kala ni se. Va ku ya ku te ole fa ka po kala ya sia. Yo. Wala bala upo ka sile la so mi ku ina ko kele ka ko. Ni ele que le lo no. Le na sia upo wala bala upo ka sile la fa so ki ai. Ole fa ngale nga ma Ia nga mai kui pe muli vai se ta ia. Ia, muli vai se ta ia. Ni le la sa te tu via me ia tu pe. O fe toru le nga ga ka no fa nga ia ia. O la fa. E o le te o va tu so mana tu vai lu po. Pe o ki te fa tu sa nga tu tonu o se fio anga ma se la fanga. Mas fola tu langa mai ki pe ai. Au olo da sau wal matal vai o to fala la vai la to ia pal bea ia o ta apel vai la lo a. La to fa pesio vai. Au olo na fo no le no. Dela la walu fa ngai ngol up. Au olo na fa ngai e sala la wa la lo matele manato la lo matele tu fa inga la lo. Ai al te me fa pa. Ya la ta pa lo la le tu ortan. E o la ta pa le matole vai. Ai dela mai e tu pia. E taua o le mata o le vaipi o le pule. Pe o le pule lunga le mele, ai o mai lo la lunga, o taso e lalo. Alu ale le mata vai la tu ie su o le me sao ia. Ali. Ia, pe la, o lo umana tu vai vai na, o le teo vatua lupo. E desi besia lalo, i mata vai. Ma lunga po se fono, a se nuu po se fionga. Alu lo wale ma wasi tasi fa pelo, ia, la tato apa. Io la ata tu volo in un almatal vai pola che tani mai ya. Pita fatta momo otomani tele ya Ali. Io na te fatto lo po. Ya. Basta ya ki pe amor fa mal mo bango be yo to fingo fa wo. Mo to fingo wa fa mai tu pe ale a fo yo la le fa ngai no to fingo male yo bole fo la ni mutai yo la mi te fo la ngado. Ma ia fatta ia tupia. Ai, po ia le mele te fia mana mai pe stili e te fatta i me io to finga lo forma. Ai, ia me sa tupia alena ma lo salo na te fa mana mai ngol vanga le. Tupia. Ola te. Tau fa. Ola te mana mai to finga lena mai fo ro po a fonti ia lena mana ia la ta ma wa ia. Ia to finga nga lenga avia fa ono. Sau fo pe bene te o mai ia siu sole na ava ti to finga pili la tu mawa wa la tu mawa to finga pili ai o te ava tu pe ele belo te fai fase tu pe fa bol bol la no le fa o le me wa o le me te sau ia o tu ia anga na to te lo tam sali ya me se le tu ia tu vale pesa me fa wow po o te ngata la ia ma fai ia papa ia ngalo tu posabo ala ma no stili lo ma fau tu pe pa mo mo ala no fa mo tele bele ala don't fa wo
Tale. Alo va stai. Ai al tu fai fa muli atu i pea. Ai umma lol fa so longo al mene. Wa le uta tu tama ai ai al ma to to wa to. No ta olla ma ya o fa ala gal de no te fai fa. Ai ke ya wa swinga mari. Pela o mana tu vai va tu i pea. Le te wa ye lu ta tu wa. Le atu fori ngai wa mu. Ai ta fa wa le bele tu i pea ma le. Se fa ma le tu i pea. Vale tua Vale tua ole mea pe na toi ulava ile. Na toi ulava ile. Ya ile upua. Ya paso pele tunu ele upua mali toa fo ina utau tala lele muta ilo nga. Oi. Ya ole isi mea ai fa pe ole ele isi mau ole tamalea o saipa ia ole usunga na le kamale o ko le fio le mai ko lailo ko ia le la o ia ole ulua ole ka fa muli le ia ole kama sai le mangava ole kenge o le mava ngal tu inga sai ia ai pe ole ile kaimile nei o fa wa pe a kala ko ala bala tu o wala ngalo ia ole tuia ana ole tuia tua ole nganto tele mal va tam soali e pe ole ia mari to ke le o lope sao lo forma man to wale to ala u kau sa longo pe o ngala mai ia te fa o lo fa lu pe fa maluina fa pe na ona ole ma vaenga bi wala fo me seu ile tala le ma ke le lopo o inganga na mukaile ia le afo ile le vaenga le le awa le ki te ale se o nei mana tu fa mata go fiema fa makata le uno tato por calame o va fil lo faccio uno po ma por calame stai ia se fu Manguia ngaruenga o po. Aso i fuia. Mas se bala au pa mormore. Ya, claro, por lá. Ya, maro se fu manguia lo sa se lua. Sai fu manguia. Hello. Ka enko pe ama lo po. Maro. Pa lo fo i fa kai mo la bangoa kaiko. Ai. Sano la ule kui I maka upor ngai po le fako a mau aku ia le por kalama. Au ke ro foi le ko umi se kaimi. Ai ai ngai fesili o ke fia fesili aku ai. E fia mau fo se mala. Manga ko ngo ge vai kaua. Ia kulo wa se upu e ko I kaukalanga. Ua pe wa kusa ia makai ri makamai makai kamai ka ole upu le o ke falungo pe fisi o ke le pe nga fai mo pe por kala me fa sa ma ya ku pe ama lo fipo ole upu le kamali e ala ole ale e ali fa kasi ale upu le kamali I makai ri mali makai kamai kai wa pe mesa sa wa mo pe sa ke le au kamari ia o ri kupale o kama ole matai o le meka ke fia mamla mai pe ala nga ka un fa ala ngai fo I makamai mamakai kamai kai ia ile fa la nginga le kamari ole matai fu ia ila uilo ava pe o se mamang kue lua ko inga makai ia so se ne la mai lua so inga matai ole matai ali o la tona ka o tamali male matai tu la fale o la kuanga ka o kula pe ka matai pe a fai o se matai la ka o avel tamatai o se matai ali ia e ka o ave o tamali
O le upu la le tamali'i ma le fale polu po le tula fale. E mafua mai I le ingoa matai. Po le ali tua inga matai. Ai le mafua mai pe o se makai kamai kai po se makai ali. E mafua ona o le ingoa matai. Ya, pe o lo lea tantarunga fapupu. Whawhakai le oa mau aku I pea whawhakai kere lawa. Ia ngō ka whaalongo I hofinga welisi au wari. Ia ai le ianga waku peirunga wae I pe o le mea lea e pe e rilifa I fōi mangako isi fōi whaasoa. O le upuane ali. Ia e whawhakai saule leia. E saule leia e lua makai o le makai ali. Ia mai makai kua whale. So pe ka mai kai ala e mwhaianga whalangi o le kamali. O saolea kui pea me le saolele ia. A whaia le suafala iai o le matai ali. E whalangi ia o le tamali. Whawhakai. O le longa lua. O la umka muli foi lea o mea lama o lea kupu makako kalangoa I kaimingei. O le mea no ka whaalongo. Se wo oi ka miki o whaarupe. Maroli soi fua lau a fionga. Maroli soi fua lau a fionga. E a po lau sunga. E pewa fe ave a ia upu. Wa le noa po ai kongu e whaasingo ia I a fionga. O ai kongu e whaasingo ia I sunga. O le a se upu whaingo fie e launga kasia o mai. Pe a whai ele o malama ka ika ka ngaka lea la ka whai e po se matai. O le a fori kulanga o iai le ka ngaka. O ngol meanga le ka ki whaalongo ngi iai. E pe e lia foi kingo e ka wai ako e wha. E le wha peo se. Se whaalonga ka ngaka po se. A le sa o le vaenga e ave iai e upu e whaalangi iai ma whaalupe iai i lea tangata ma le tangata. Ma le nganga whaaloalo kui pe ama le fpo. Ma e pesiri. Awai o le tele o isi tula fale ma tātou fo. E mawale ngana fo le faa. Wa pele makai pele a. O le kele ar nganga le fe avea I o le mefo I nae. Ia whakaikainga pe o le mele tupu nei. Ia whakaikainga o se matai tāu o se nuu fo le. Masengi au ka whalo makai ka ua fo le wa ave ka mai kiki la le a. O le ngana fo le le e wha mani. Ai sa o I fesi. Ai te aua ia pe e wha e rale swa whamatai I so walo po nia tātou whanau. Ia wo e ilma manu. Wo e le fioma. Wo e le uputura whale. Pe foi la le fesiri le nga umakungei. E le fesiri le o le pe o le. E le mwhaiaunga ve se le upule o le tamali I tamaitai. Ia o le kele foi o isi tamaitai o lau o ingoa o le wa ave ele tula fale. Ia ona o le nei vai tau e mantua foi o Samoa mai le amtanga pe sa le ein tamaita. Ia o te tau na sui. Ia ele au fai upo le tonu. Ia e sa oi wa e te whalongo ai mai le whetau ia na ave iai. Ia leo whamara matu e tui pea. Le ele mwheu na suia o le tamari iai o le tamari. A mele o e to e sauno i le vaenga lea. Ia e pea o le tele o tala whaulaula I masani fo on ta whalongo iai. Po ai aka mai kiki ia fia mai ala o fionga. Ia sa oi. Ia ona e tātou lawanga ngana e pei whapena. Wali lei. Malo. Paulo o le mea si o so sonia tu pe o le upu e masani o na whaonga o le sunga. O le sunga pe e abe I tangata uma. Ia, lau sunga, malo, ia. Ai a whapea o lai e whakulima e whaafio aku pe a laku le whale pea. Ia, e masani a na abe le ngan leisi ngana lau tele, tala mai o au. Ni tala au mai. Ia pe o le susu mai lama pe I o se mea e lau tele. Lau tele po se ali a whai kere lo po se a inga kamali I po se ko inga lai ngafo mai po se kula whale po lea. Ia. Le pa ia whaintafu I lau songa le tamao le a inga ma. Le whale tua.
e ke be ale ngana la telefo le ai pa ila o le melenga o le fio mai pe fa to la mai nga mangi ngwa sa oi o le fio mai a be a le tamali I fo ile a e fio mai pe ai e fo I tamali e tola titi ala to fa lupe le sunga ai to tele pa I o tamali ia o le fio mai e masenga me ia ia a o tu la fale ia o le mali mai pa stopo mai e tele ana fela wa I vo I wa ma o le vesili ia wa pe o falanginga ia mo me o ekalesia ia ka ko kalango le ekalesia katoliko ta siale o po ave o le fionga ma sanio palongo isi fala vela ve fai e se ai si matai falangi o suma o le ia pe voila o le falanginga o le ekalesia la po io aso ngata I le pikopo e wa lu opu o le pikopo e ave le pikopo o fai fe o le mamona ai a di foi la I le ekalesia katoliko e le faanga le pikopo ai epikopo e ona vai nga ia e mana ia foi fesili wa e se falanginga o le o ekalesia ai o lo ia tu se lo fa tau le tio le songa le sa o tu chef so sonia ia I foi ia tuipea o lo ia uma falanginga o ekalesia o ia ma le mele te fesili ai faanga o le fio mai o susunga o le tala mai o ao Mali. E pe la ona fa mara matu tu pe ale vaenga lea. Ia e pe o isi me e pe tala sua il te lo fa le polu isi e te tonu le fa la protonga. E me se o mafutang. Ki ngā lavanga vai ko le e ave se matai ta ua se ainga I se tupulanga talavo. Ia e pe e me I foi lele lo talangona ala ua ave tangata matua ave anga I o tamaititi. Ai le fai ona ve se ala o man fai ia ma manu pa ia ai ai mo ia o pai te le au faru polu e o si foi tau le tal sua e ping kala voi e fa mali ai le manai e se foi tau o no la wa ave au mai ki la e ia pe le winga o fisi Fafakai aku manai e fisi Pakai aku kui pe ama lofpo mo le fama malamainga ngai meia awai e saulele ia o kele foi o mea ka ke alu ia I fa I kalesia ma ia e fa langi lava le ia pa kele o le sunga ia e fe avea I foi le ngai vaenga ia ai malo afa kai mo le fa bangaku manguia por klama ngai po wala vanga me o ke e va ka ko para bun bun le abanga o ese si para un kai lasinga le wal waku a poma se apa mo mole ya ka volunga le ka ko ya ka karva Karo Malo se fo ya so fo mo ya mai ro finangalo lewa ka volunga ka ko oi fa kai ya ang ka ko por kame mang e upo fa so iringe fies ko ka ngo amaka kur fa so ko ama vai nga mangingo lo si mai ko po la si upo la nga kasiai por sunga por el yonga I lo ai vai ava pe o ke le o maukingo o se kamali o se kula fale o se fai fe au te kanga le la o fai e fai ngofia e kia ave o suma la e se vanga o maukingo o se kamali ia o fa langire o le fiona a o lo o kanga le la o fai o le kula fale ia nga o si de fiere ave o kula fale so po mai mai a e wa ye fa langi ngai o fai o pe o kala e lo ko fa ko po yera ai pe e wa ai ko ki ya e swa fa fo e ave e sunga e nga o si fo e ni si sam a le o pe nga no fa si e ko po
le se upo launga kasi ai ele mau ki moa ia wai o susunga fa ngofie on ave so se ke o si lo fie po ele karango ia fa ngofie i ngomuri ai le mai ko fisiri fo le pe a me masangi i an ko mo o fisiri on ka mai le o so fo nga ia mau ki ngore fisiri po ko mali por foi da ia ma be ko le fa langi nga ia e pe ia nga lo kele ia o le kulanga nga ia malo vai o susunga ka la fianga i mo o le maka up ia ma ia le fa ko fa la ngo ia ku pe ai le i me io ko finga o mga kua le o le kasi o foi le masangi foi mai ngangu i kai o por kala me ka vai le foi na fa so ai ia mai ku pe ale si maka upu mai i kala ngoa pa ke le i langa au ka misa poranga au kala vo awangi o ko mga kua o mai musa le mi e fa maki e fa ma volunga lo ka ko kua ele ai a ko le o mai a ko ke fa lo le eucaristia ele ai angi si o mai fai de merga o ai fa maki e o ka ko finga o ka ko o makai o sa mo ali o ke le awaila u le manga ku fa pe mai o me o vai o ke o maka nga me fo la ka mangi ko finga fo i lo vai ele ma fai o ka ko ave se ai le mamalu mo le paia le anga o me whainga kāanga sa ili mai i le koko kulo o me fo inga kaungu whai ei e kua o lango mai ki esa le sapi ei ka kongi a ka kou le kaungu whai a ka kongi o makai o soifua ele soifuanga ngei e kau apa e ei makau longo i alo mawhanga e le ai la seisi o la mawhainga koe wha mamalu inga i ngai mongi a ia kai ia o ngau pau o sufinga nga kula fale kai no la ko fakau e pula le kula fale ia me au me ngai ko so ilunga onga pau inga ia pa le la onga mal mele ngau ia e au mai ia ko fingo le foi o le ko nga ko fingo me i longa le ia nga lo malonga si la fia ai ma fai a esi ai pa ia mal mamalo me ia lo le manga ia kula ia me o le va ka puia ia nga o si la fia o le va ka ia ko si dianga nga lo vilu ele o le va ka pu yo ka mo ka ko si si Mariela o le si va ka pu ia piko si o le va ka mali a o le kokongo ka ko loko i fale o le va ka pu ia piko si ma walunga i le kuangangi o longa ko fini ali o le va e piko si nga mamalu ko ngolo ainga o le va o e mo ko fa fi inga i lo le va le o ngi sopo o a pe a ko ulo i maka o le ko finge o ko ngangi se me o foi ko ngangi o mala i o le va ka pia le no foi so foi no ia mo ka ko va ka ko mo ka ko ma ko le me foi ka ko sopo i pe o le va ka pia nga i i lo le manga ia fa ko pe ko lang o va ver kai me fa kai lo fingon ko kolon kai ko ia dai la malo lo fa so fa lo fa kai la ma ya mangira si mal por clave mal sio ya dai la mo fa so le fias dai ya manato le te olunga fo ele o tato por kalamere nei fiafia ve ai lo leo e fano fo tau mole to fan tu ia tu pea ya fa pe fo ia to te langi a taito lelo tu fo tato por kalamere nei fiafia ia upu masani a tato por kalamere leo ya tu pea ma nei e fa pe fo fitalenga ia se au mal por kalamere va fili se ato to a o lau fa so mai tato tu fai ia ore lele o tato por kalamere ia o manatu foi o le ase e talainga foi to fan tu ia tu pe ma saunoanga le to ia le tu taulangi a taito lo tu le foi so mana ia malua ve fale tato a foi e tau ma nga a foi le tau ia pa te fe le wa ia tato por kalamira na mo ne fiafi vai so fo pe ona fitalaile to fan tu ia tu pe
ia o le tātou o le tātou proklame se o tātou talitala i le la e o le tunu. Mau stasi tātou te whasoa mo le mai asofou, a ia manuia lava, ia marolonga le fiafi. Whasoi fwoi. Soifua lava. Soifua no po masiava. Soifua teito. Te fua. Mia po. Tātou proklame ne fi teito. Lofat. Talo falava o au. Tai mi jole mai lua suru iba mi rute o na tāle o ne jula spulu lewa tāpen mai po sunga pa pengainga ya al sana pui mono makapi ya mo tātou porkame a reto leola. Smai lau pa ponga Samoa. Ia, au te whatalo whātu e no malu le tātu nuu le neo siasi. A lo lava le on sai mai, me suele no malu le tātu a te nuu tupu mutamale ino. Whai la uma, o le polo o tō whinga, me se fwoi fo le tua mutausi. Ha tā lofa fwoi lau whai ngā luanga stofia le tua e whai taulanga sia, me se fo le tua mutausi. O ane no whaletua mai kālesia. Ma lo lava le on sai. Ma lo fwoi le whapapale nei a fiasi. O le tātou maftanga ma le tātou pokalame ma sani o le a reto le ola. Ia ai usimaia le mai moa ma le whafonga. Ia tātou o atu i le i luma e talo i an tātou mana tunatu ai lea i se upu mai le fionga le tua lo mātou ta mai o i langi e siri ese lava la fio i o mātou o langa i o mātou loto manganga o mātou talo i le nei a fiafi le ia e whaingita ma le ato toa se mea whaie e le tangata e unoa ma la fio lea mātou te ofo i nātu ai le nei fiafi lau fio. Nga lue mai lo nganga i mātou tangata i mātou tau tala ma le whaaloalo. Le awa i a meise foi. O le mātou whailo atu upu moni le fionga pa ia lau fio. Ina ia vi ia lava oe le tua i mea uma mātou te ngālu lue i ai. Ia o ngālo mātou wola mo lau fio ta mai o mātou te talo. Ala ya Yesu Kristo. Amen. Ia e tu se ruka e lona ta upa sfuru limo e iei upu masani u tātou whalongo. Iai au tonu i te le se o onga. Mo e tātou o lo iai tu se ruka ma ta upa sfuru lima. O tu se whai tawina whai upu nā mai le whai upu tolu. Ia oi whai upu whāwha ngata mai whai upu fitu. A su e lau tusi ia ona
e tanga ile ye la fuita wina na upu i tatou te mafufau ye ele lava le taimi au te tonu tau ile le ia le 10 minute ia ma na upu ia o lo tau si ai mo le soifua tau tua mo le soifua au ona i le tatou ainga ma le maftanga ile nei fo ia fiafi sau fonga i upu mai fai upu e whaal mata upu e sulu limo le luka oi eso o tau e ana ma moe e se lau a fai e lei loa le tasi e le tu ua e ia le iwa ngo fulu mo le iwa i le bao a e alu mo sa ili le tasi se ua lei loa se ia maua a maua whaafuata ma le ori ori a o foi i lona a inga ua whaapoto ai ana uo ma e tua oi ma lātou whai ai a te lātou ia la tātou ori ori ia māu a wā o maua la mā moe na leiloa. O te whai atu i ate o tau e whapea foi o na tele o le ori ori e langi e te ngata ang sala e tō tasi o Salamō ai titi e amio tonu e tō iwanga fulu ma le iwa e le tusa i ai le Salamō. O te talitonu ma o whaftai le atua ono nei talapupu o lo a mail tuspa i a pe o lo whatau i lo langona tō tasi atonu ese o tātou tō whirangano mo se langona i ata o lo whatau i se ekalesia po se potputonga o tangata o e talitonu i le atua o lo whetalai i ai le li ai se awa o whai ei le langona. Wa atato whai tau whai upu nai lua i le amtanga. O mtau pa suru lima. Whai mai, ua lata i a te ia tangata ao la fonga uma, ma e anga sala. O lona winga o tangata na murimuri atu ia Yesu. O tangata ao la fonga, ia elena as tangata e tō tasi, o te donmo ni tangata whioloro nu mera, spesili atu nai lo so o Yesu sulma le lua. Ioe, e le ngata lai leo tangata anga sala. Io tangata anga sala i lau tau mai tau, o tangata ia le ingi lātou tofi pe o lau fwasei o lau sātu kai o lau tusi upu mai lātou uma lau o si tau langa sili, e le ingi lātou tofi fo ile nei le kali. A o tangata lau tele, o lo o lātou atu fie i loa le tala le lei. Ai ua o lātou whaia e foi mo tangata i o tangata au la fonga o tangata whapena e ta ua o te i o tangata angasala. Ia o te tonu o isi tangata ia wai e whapena o na ave i aile upulea o tangata e lei taliaina le atua molona whirangalpa ia. Whai mai lal whai upu e lua. Ona mui ai lea o le au whaseo ma le au tusi upu wa whapeane. Ua talia ele nei tangata reang sala, ua ai whatasi fo i ia mai lātou. E tō tere tangata ua lātou, o lo tautala iai po whetalai iai Yesu, kad mai whai upu nai lua, o iai fo i ma tangata whaseo sa iai le, o putonga le nei, le ngate le nā o tangata tusi upu. Lo o iai fo, tō tēne tangata. Tali tōnu e sili atu le se lau tangata pēa. Na muri atu i lea teimi i a Yesu. Ma ua lātou mui pe ion whai mele whai upu nai lua ua talia ele nei tangata angasala ua ai whatasi fo i o ia mai lātou. Pe o se ata lata mai lea il grup o le vaenga po tangata na munu atu ia Yesu mpern tato wa ai ia fa le mafo fau. E se awa o munatu e se lau. Ono le fata oto e Yesu o lo tau tala e se lau. Le numero se lau. Ona fai maidal fai upu le tolu. Ona feta le atu e lea o ia i le nei fata oto e ate lato. Iu tātu i lor whata oto e le se talamonia o le tala whatusa i le mea i le whirangalo tonu o
o le atua i nei whaamala maina lona whirangalo ia te la tau mtangata o lo mulmuri atu ia te ia. O whata oto ia a Yesu ke viso o lo whamatala i lona whirangalo ia i la tau na mulmuri atu. Un tātou maua lo lea o le amatanga peon tātou whaitawina mai whai upa wha. Hai mai, o ai so o tau e ana mā moe se lau. A whai e lei loa se tasi. E le tu ua e ia le iwa ngafuru mo le iwa i le vao. A e alu sa ili i le ua le loa se ia maua. Ia on whai leo lana whatusa pe on tātou maua ia i tātou te māma lama e le tala ua mai. E tu ua le iwa ngafuru mo le iwa e alu sa ili. Pe o tau tala i se e kale sia por tonga o tangata. Aisha, ai wau whai mail whai upu le lima. A maua ua whaafuata male oli. A o tu fwoi lona a inga u wha poto ai ana wō mo tu a oi. Ia ua whai ai la tau le oli male tau saminga. A ua maua le maa moe na leiloa. Whai mai loa whai upu le fitu tātou. Whai tau lalo. O te whai atu ia te au tau e whapea fwoi ona tele o le oli le langi il tangata anga sala e tō tasi e sala mō. O le whata oto le lunga o mā moe o lo tau tala iai. A o le me moni o lo whata tau i tangata. I tangata. Ai leo mā moe. Ia na toe whapena atu le tala ina ia tātou muli tonu i upo le fionga le tua lo o mai. Whai mai leo le lainga nai lano. Whai whapea mai e whapea foi ona tele o le oli le langi te ngata anga sala e tō tasi usala mō ai titi e ami o tonu e tō iwa nga fulu ma le iwa e le tusa iai le salamo. Le lainga na muli mai e le tusa iai le salamo. Ai e le tusa iai. Lona winga e le tau salamo tangata ia. E le salamo i lato. Nā tangata na le loa le tau tala iai le salamo. A tātou mawhau whau i e kalesia. Ia po se pafutanga a tangata ua i loa le atua. Whanaua le atua le nefiafi. E te iloa le tangata o lo sa ili o lo fia maua le atua. O lo sa ili o a mea o lona soifuanga. O lo sa ili fia maua. A maua e matua i lotu lona loto ma ofu i natu lona tangata. Ile atua ma le wha maoni. O tātou maua tangata e te vaia i ai tonu se kale sia po se maftanga e whai ai ualangona lona whatau waa i luma o le atua. A le tero tangata o e kale sia. O tangata o talia le aonga altu spaia. E iai le lato manatu e le tau salamo e le tau o i lato la u ke siano ele salmo pe un fai mai tu spaia fai mai ai titi ie a mio tonu to ai una forma le iva ele tu sa ia il salmo o te le lo la po la so lo mona ia ai tato de va ia tu langa le telo nisi maftanga tasi ape lua tangata pe fodinga mai wa fa maua faultanga to a maua le li o Yesu fai mai tu ato ia le lotto ma mafufa al to tele le kalesia ele o ia le nala ngona o sesi fa matalang sesi fa upunga ele tau sala mo ilato awai le la tau te manatu la tau te le iloa
Tātou te lei whaia se anga sala. Tātou te lei whaia se me se tusai o na salamo. Te le tonu o mea ia e tau na tātou. O lo wa ai e tonu e ka le sia male. O lo wa ai e le mea o lo tātou tilo iai. Tupulanga fau io e iei tupulanga e le fia i le li. Tō tele. Ai a tātou baba ai e lei ua amata o na tupu langona lea i tupulanga ia talavau. Wa lātou fia maua le tuamo. Lātou fia maua le li. A lātou maua le li. Wa ese le lātou langona nei lo tangata mātua. Wa ofo i nā atu le lātou bola i le tua. E mutua i wha maoni le talavau. Ai, o tangata lo o manatu e le o fia maua le salamo. A e talanoa i te talo mo lo mai e le ilota, na te le ilota talo mo so mai. Na te le ilota utala fau tua e tangata ina ia te liu mai le loto na tangata e talia ina i e sue fai mo na li im faola. Na te le iloa na te utala mea. O ia tangata la tau te le iloa le winga o le alofa tunoa. E le iloa e le tele o tangata loo usu le lotu ia sa uma. Ia ila lātou manatu o lātou tangata kerisiano mai o lātou mātua. Ai lātou te vai le winga moni o lo whina ngalo iai le tua ina. Ia ola whapa iaina ma ola whauina. Ila ne fiafio i manatu ina ia tātou. Tātou toe whaitau ma tātou mana tātou po ai tonu o lo whātatau iai le nei whāta oto e sūkeriso. Io ia i tangata lātou te reitari eina Iesu. A o tangata ia ao ina lātou ofo i nātu lo lātou ola i le li. E sili atu na lata i le tō tele o tangata pa levo na whāna nau mai i le lotu. O te manatu se mea ao ina mātaala i ai ta ima e kālesia. Ina ia o tātou ngā lue male whamaulalo, ngā lue male whamaoni. Ina ia maua e te ngata le ola mafuta i leli. O te maita wina ta iei te ngata lātou te e o ai le il talo e whae te talo i rumo te ngata e lei loa whai. A wa o lewa ona au ai tonu e kālesia. O te tari tonu e le mwhai e te ngata wa whai mai wa ia te ia ke wiso ai na te lei loa ona tau tala e le vi inga o le atua. E le mwhai e te ngata fai mai o ia o taliaina le whaoltanga. Ai o i se upu alofa atu i le istangata vi atu i le atua ona o soifua o stangata o fia o le iloa ina ia a watu ia te ia o le whaotuanga ma upu o le whaoltanga. A fai e le iloa le nā tangata o le tautala atu. E whaafilunga fasili lo mawa o whaupo iai le nā tangata i leli. Pēnā le taua. Ai le o telitonu o tangata o le ali. Tangata o le ola i leli, o le mamoe o lo ola i leli, o le mamoe lea e ia te ia le file mu o leli. O le file mu o leli, e le malue pa ao o ina tutupu o mea. O mea tupu tonu le kālesia. E lava lona ona sa, e lava lona alofa, e lava lona whapale, e anga manu. E le fia tau i masui. A e ola whamangalo i ona usu atangata. Te tonu whanau le atua le ni fiafi. O mea ia o lo tusia i le fionga le atua e ao ne tātou tilu to ia i tātou i loa. Po wā mai
ngā luenga le tua na wala uina ai lau tangata ma lau tangata mai tātou uma. O ua taua o le tino ke riso. E le na o le whaifi au, e le na o le na o toi ina o le ekalesia ato. O e la tau o ua mo fola atu o Yesu ke riso o o le lii mo le whaola. Wa tu ina atu i la tau i le tua e whai o whanau a le tua. O lau ngā luenga, ma lau ngā luenga, o le whaia leo le whirangano o le atua. Nā lai o na wala wina o e maa mai tātou. A whaila e tātou te le, ma whaia o na whaia o ngā luenga, ma le whirangano o Yesu ina i whaola i nai sistanga, tau te sira whia sa moa. Me leu o longa ona i lo maho whau nei taimi. Tutono o tuspa ia tele ia, o tala i pāwenga, o tala i whaamalolonga o loo iai. E te sila whia sa moa, o oe le wāwenga le atua. O oe o le whaamalolonga le atua o loo iai toi. Lale wingo le langona. E iai le uso o loo fiaola ia ke wiso. O loo whaatele tari sei wala awatu ia te ia. Se e te talo mo ia. Se e whaamawhana whana ma e whaamaloti ia te ia. O oe o watu ia ia le tua le teitei mai o ma moe lea. Ina ia maua ke viso. Ma ia whaola ina i le ola e whaamawau. Tofu i tātou oe wata lia ina le whaoltanga. Ma le tofi ma whaamanianga le tua o lo tātou tau aveina o le mana o le manu malo ke wiso e whaamalo lo ai lo tātou uso atangata. Pau alea ina ia e tala no atu iai, e lofa atu iai, so soani atu iai, ma e abatu iai upo le ola, e pei o na o ina ma teite inai oe ma vea oe ma tali i ma fina o le tua. A whaila e tātou te e tu ia simi le mena, tu ia mele ai nofo oe. O ia te oe le mea lofa le atua. O ua e lale winga le upu, ua e le whata waina le soi fufa le nganga o le tangata. O le na tu e whaola ina i lo wola a watu. Lo wola alofa atu. Tele o nisi ngata e tilo po ele whalongo, ele whaitautus pa ia, ele ai ai mai ia to oi lo winga tau sa fie, lo winga alofa, lo winga e whale atua. Lo alofa ia ila. E a vea oe, ma tusi pa ia i lo naulanga. A vea i tātou, a tātou upu alofa, ma upu apa e whai, ma tuspa ia, o lo, awa wina e lona olanga, ma lona tangata. Whanau ale atua ele nei fiafi. O le tele tono, o le luka sulima, ma le tala ele maamoe na se. O lo whaatau ia i tātou. Ina ia o tātou maua, ia tātou maua teiteia o maamoe o lo setai. I te tono o tātou e kāle sia ma whawhatu. O lo whirangalo le atua ina ia tātou ola whasoasoani atu, ma alofa atu, ma ia whaola ina ai o tātou uso atangata. Se upu lea mo e tātou le nei fiafi, sa moa lo watu no pere. Ia maua, e tātou umalawa lau kerisiano. Lea nganga le loto mala, leanga maluo ke viso. Leanga maluo ke viso. Ina ia tātou whai ai le ngā rua ngā lofa. E whaola ina ai leistinga, whai mai. O te whai atu i ate o tau e whapea foi ona tele o le ori le langi.
e le tangata anga sala e to tasi e sala mo. Ai titi ye a mi o tonu e to iwa nga fulu ma le iwa. E le tusa i ai le sala mo. Fai mai e lo longo le langi. E le tangata se mama nu a le iloa. Ai o lofa malosi o e le keusano. O lo walofa i le natangata. Pe te ainga i ai pele ai. A musu ia lo loto e te whaisa ngā ruenga a lofa i le natangata. O lo vala wina la samo. Ia whamanuia le atua le nei fiafi. I le whafonga mai e le tātou atu nuu. Ma le onga ma le whila ngalo pa ia o le atua i lo tangata mo tātou tangata. Ia avea le atua. Lo tātou soifua, mo lo tātou wola, to toe le nei soifuanga. E whaola i na isi anganga, po ni anganga. Mo le malo lo tātou, to pau sili le langi. Whamanuia le atua i lau whaufonga. Whamanuia le atua i lau tangata whapa iaina. Ma ia vi ia le atua i lau ngā ruenga au auna i ateia. Aftaita mai le nei fiafi mo to mo le avanoa mātou te mafuta mtufa i ai mātou palongo longo e fetalai mai o lo nganga i ai mātou ia tu maura vi inga i lau fiota mai o mātou te talo ia tupu lo whina ngalo tupu le tino ke wiso tupu whaotanga i loto o tangata ona o Yesu ke wiso lo mātou li whaona. Amen. Amen. Ke sana sa mo mai ni len sta se vi ingaro ta to tua tu atu le mana fa baya I por kalame a retola pela monta pena ina sunga fa penga ya al sana fu mo makapi po selua vaya so tai jas muriatu pa mano mar pa tai lo sunga fa penga al sana a rota pena ma lo sauni ton leva to mata wina lava le so formo ta to vola I le tā ua ma le lo loto ana piong pa ia sulu I o tātou vai o le māma lama I o tātou wana mātou ari pa mālo ma le pāpatai le paingo whirtai mea wina mai por klame ia mālo lama le on sai vi I ailo tātou tua ria tene le lua ngā nuenga o papenana ngā nuenga patoia etsi ma le nofuano le kā le sia pa ia le atua moli lo soifo mnia le maro le atanu
na mai aso se whauponga po i o tātou porklame a Ritolola, nia mano longa o le nei po. Eo mai ato i po i mar porklame e tamari o le atunu o le vau pilipili, lo po maasiava to po mai po i le po le asalua pe masani ele tu la vanu to lunga mes tau tu le nei po sa amore tu no pele pa petai pa tele le anga nei ma le lofa le ma petai na ma le taliaina lo pa tau va ai to mo to lawa pe la ma puta mai ai mo le atu fa ma lo ma pa petai pa mia le tua le ia spai vai asa ma se ma sa amore tu no pele ya pa o seuta tonu tai ya vai po sala le ngana le opora tonu sala ia ya bala lo ngan ke cristiano o te ma ngano ai lo pongia le ri u tia i ta toli upload tele o le lofa tu noa e le malu mai o le pong sam ta to mano lo fi le muai mo morianto le ri lo to so po mo ta to vola le aso ta o lo na vi inga e tu mau e pa bau a lofa tele atu tai to lo to le au ona soifua ma ia